suafa pa ia o le atua o le ona le malosi umalava. O le alofa e whaavavau. Ona o le pule ao le lalolangi e iai lea i le atua nā oia. E a fio e mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasinoina mai tu la fono le atua o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri e se mātou te whātangi sia i le anganga o le loto ma walalo lau pule whaitotasi. Ina ia toto ifo lau whao unga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whe lafo inga mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou malo, ia whaia lo fina ngalo le lalo langi e pei ona whaia i le lana. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e tau mane aso. Ia e wha mangalo i a te i mātou i a mātou wangsara. Pei o i mātou foi na mātou wha mangalo i nātu i e aleanga mai a te i mātou. Aua foi taitaina i mātou ai le whao soso. Ai e rāwea i a te i mātou ai le. Wai ou le mālo ma le mana. A toa mariwi ngai whao waurano. Amen. Whaftai. O te whasilsilatu wa amatalia nei taurumanga le fono au whaitu la fono. O le ase e pe ia le pe au folau na tongo ngā fō ai le tautua. Le ana utu le ana o matangi na whatiala ai le moenai. O pa ia ma mamalu a o sāfo i mawhai ngāo le malu ma le malai e tū mau e le avea. O te le to e tolo vaina la le upenga. A wai mamalu ti a whau o le malai, ta we e o le fono usu tū mawalunga Samoa. O le tofi fo i e tausi va tele le usonga. O tūla toa a o to uli ma to sina. O whale upolu o to finga. A wā le whautanga e tausi ai maunga ma tolo. O le aso fou, o le ola fou, a o le poto ma le malosi fou, o tātou tufi tau whao ai, o na o le ao whaloa loa o le atua, o loo whaavai ai Samoa. Fo i atu pe ia le vi inga i a te ia, e le au noa. Ti ngā lava lo tātou tolo mea, a e le mawhai o na ngausia, pe ti nei alo na lofa wha maoni lo tātou vala auina. E le ai foi se isi mea, e tātou te mau ai tae au. A o tae au foi, o loo i ai le tamau a inga o ana wha manu ianga. O te ofo alo fatu, ma whata alo fatu, i le tūlanga alo ia i le nei tae au, i le pa ia o lo tātou maota. Le fio lau fionga le teitai o le malo, lau fionga i le ri Palemene. Fio lau fionga le sui Palemene, a fionga i minsta o le kapeneta. Lau fionga le sui fonftalai, ma le sauwhainga mamalu a fionga i minsta langolango. Ua maualunga fo i lea talanga atoa le fio lau fionga le teitai o le tuangai, fio lau fionga le sui teitai, sui mamalu uma o le Palemene. Ma lo le usu lo tou soifua manuia ma le langi mama.
Whātalo whātu fōi lea whio mai o whaurulunga o mtanga ruenga, whala po tonga tu maote o lo tātou malo. Whapea fōi nisi o le mamalu o lo tātou atunuu, o tātou mafuta le nei tai au. Malo le soifua manuia. Malo lau mai moa whaafonga tāpua i mai. Iau tūlanga whaalupe lupeina, ele ngata o Samoa nei, a o atunuu fōi e mamao. Ai whapea fōi na i o tātou uso i se sae. Whātalo whātu lau Palemene le nei tai au fōu. Tāpua i mai ama le manuia, o lea ualo se usu ngā whono mo le whaawawina o le tātou ngā luenga. E le la waso, e le tutusa uma fo i aso whono le Palemene. O lea ua lufi te mao a inga mo na i o tātou tangata o loo tāpua i mai. Na o se tua lalo le whonga fitalai, whai malu o tātou whaiwa. Whaatila ri tō wha, whaalai le utanga. Ma ia to'o i le anganga o le atua, o tau sāi le nei aso. Tātou sa ili whaatasi le atua, e tō ai manuia mo le atunu o lo tāpua i mai. Anga le lei le ali i usu ngā whono uma le nei tai au, manuia le tāpua inga lo tātou maota nei, manuia tele le tāpua inga Samoa le atunu pele. Tu ina atu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filos fuluono, lua filos fulfitu, numero fas fultolu. Tali le malo i le pepa le Palemene lua filos fulima, lua filos fuluono, numero valos fulfitu. O le pote le komite tupe mau, tupe tongi i le pepa le Palemene lua filos fulima, lua filos fuluono, numero los fulu. O le pote faltau sanga tanga luenga, o ngā luenga tau ala manuia mati na el malo, mo le tau sanga fal tupe lua filos fultolu, lua filos fulfa, whanau alo lofio. Ngā luenga o le aso tau de malo. Whai taunga tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o le whaatau ino tupe, luafe luas funmaleono, luafe luas funmalefitu. Lafo inga whaauawi lunga o le whai taunga whaalua, ilo na aso fono lua. Tolo po tau rumanga le fono au whai tu la fono i le aso fono nafi, ua mai asa unoa le suis fono mo sa lenga lua. Ia o le avanoa le nei mo seisi sui mamalu e fia sa unoa. Lau whionga le whangar fono. Ia o lea ua mau atu, whai mai o le waa e tasi a Samoa. Ia leo fōu mai le sui mamalu mai le waa o fono ti, ia tu lai mai a manu ia sa unoa. Whaafkai lau whionga le whangawhakanai o le mauka. O fwoi se hawa ngō ngei kumano. An waa o whongki. E mau kai fwoi se moku ngā awha. Haungi moku ngā mangaku fwoi ang wale kala whakakau au kuor kupe. E peo ngā whangasia il mauka. Lau whionga le whangawhakanai e le mga ko lea wa ma ea ngai whapula le kumua o le kai au. O lea whae wa e kapua e le ngusā. Ma e whasau i malai le pane o le kaukianga whai ngā kai whale. A wā le lofa la vea i o le kua. E le ngaka o le ngei Palemene. Hai whapea fōi le au Samoa. O karaku e whai lau kumano. Whai mai e uianga so ua mga lua le awa yukuloa. E ko a mamalu le vai whangaloa. Ma kou mga kua whapea ngā kāko le kai au ngei. E uia inga, whisau inga. Pai maulunga o ngei mauka. Hai mai ka winga lava o lo kuru inga le soifua mo lo kako wola. Ia awanga le leo lo kako kapau sidi. Ia vi ia le kua. Awa o ia e au le pule.
e au le manga e au foi le malo siuma. Lau fionga i le whangofkanlai e le la noa whamalanga le whaaloalo se leo ringei kumano. E au ango mākou whakulou ma whakalo whaku. O wale e mai o lau fionga le whangofkanlai. Mākou whakalo whakfoi ma whakulou aku le fio mai o lau fionga i le kai o le malo. Lau fionga i le li Palemene. Lau fionga i le lauli al mane koa. Mākou whakalo whakfoi le fio mai o lau fionga i le sui Palemene. Ia e kaingange le fio mai o kou fionga ia i Bingskau ka pingeka. O whalofa aku le ha fio mai o kou fionga i sui Bingskau. Ia e whapefoi le fio mai o lau fionga i le sui Fonotaga. I liu mai le i kua le manu. Pākou whakulau aku le fio mai o lau fionga i le keikai o le kua ngai. Ia e whapefoi sui mamaruma o le whangausu a le akungu. E le ngei foi vaenga o le kai au. Pākou whakalo whaku i lau fionga i le whalau kusa le fono. E meiso lau soa kau male o fisa le fono. Whawhelo e kfoi mwhakalo whaku i le a fio mai o kou fionga i wharurunga mka ngā ruenga ka kou mano. Pisingisi kou maoki i o kou lama o lima mawai kua iei ka kou mano. E le whangaringa foi sa mā kou whakalofa. I le kapuainga leo leo al paia i lau whinga ruenga. O kai kai o kare sia e fia. I ko Kongo Samoa ngei. Ia e whapea foi a kungue ma mau. O foi whakalofa i ngei kai o mā kango fie. I le paia i lau whinga ruenga kofia le kua so se whakawhai kaulanga. O lo fai le whaiwa o le kalo ma whangongo ma ngui le kua. Ia ua se mungia o Samoa ma kai au. Lau whionga i le Fonotaga. O paia o Samoa. Mai an makangi se ia paia kulakala. Mai ai le whasalele se ia paia le pai singa. O ngā whanguanga, ka wilo ai mangu fau, mangu popo Samoa. E whapea foi le moku se sai, ia kuila mangua, ngā kua lea whakalolo. Lau whionga le Fonotaga au lei folosia. Se langona foi ngei ku manoa uan kana whakaur kupe e pe o ngā folosia i luma mea. Se ia ua whiangi nawa. Il tapuainga se au kumano le vao fong kir kup wa le fio lau fionga i le ruar whainga a fio a ingai lua man ngofo au sori ma malu le kofa man makua ia kan mai mau he nga kai kai ma upu ia whangaloa. E lea mea se foi le loko whaafikai. E whaapai kuai. Ma whakalofa kuai. Paia maurunga. O suri ma whioi o le kala le lei. Ai mei se lava. E whaafonga ka puai mai a lau whionga i le. Ka maa whakongo o ka kum ka ngaruenga. A pia isa e mwhangaloa. Lau whionga i le kei fongo. Ko miki o lau ko inga le kalesia e whakasa lau sunga le. Ka maa ko inga lau sunga skasi ngu kibe man whankua. Ia e mei se foi le lava loa au whaingaruenga ko kofia le kua o lo whawhale le manu. I ko Kongo se o kako i kumano.
malo fai ka kano malo ka puai le lava lo mau le malo si mal soifua la le lei o lau ko soi fai pule e kau kua ma au ngai wari ku malo ma le malo ya ka fai mai ma mungia sei fai so ka ku sao ya wan kala fa ka ko kupe au fionga le ning skala au fionga foi sui par mia ning ska foi le kupe pa pe foi la au fionga le ofisiri man ka nga ruenga pa mawinga lava le nga fa kai male nga fa malo ngai ku malo wa le pumongi o le kapenga inga ma le wha ma popo inga o kanara kupe. E leo se ngā ruenga e whaingo fie. E pula fia uma o ngai ku uma. Ma fuai sia. Le angor ka mau a inga o Samoa. E le wha kama iai lau ko ngā ruenga. O ngā ruenga foi e se sema i le kua inga ia kō mangu. Inga ia wha sua ai loko whakawa a leo o sila mai moa al mok. I loko ngā ruenga e le kau senu mak. Ai wha leo le ngang whawhikai o ngai kumano, lau whionga whongwhikalai. Ia e kusai o le kapenga inga o le kanara kupi. O le lua ongo, ea se ia pa ia le lua olo fiku. Lau whionga whongwhikalai o le a maka se whasoa le ngai kumano, i longa o ki keri. Na ku leo le a makaksa maku kala i malai ke whangei. Lau whionga le mingi skao whamsnunga. A pe foi lau whionga le ofisili male ofisa o whamsnunga. O leo wa mori mau u kako kungu. Ku langa maka ngō fia li whale leo le kāpaka. E meise o longa whalau keleinga. Le foi wa mai kawinga ele ma malu Samoa le wa maka nga fa nga yoi le koi fa kingo inga ma fa le leia akoa o le kau lunga mangisio o ofisa o lo fa kingo ai nga ruenga pa pam snonga ya fa malo le makala fa kai foi mole ma nga fa ngafa inga ruenga le leia wa ngai e fa wai kai au o le wa mai kawinga Yo lewa amakalia ya ngā ruenga lea, ngiso ngā ruenga, yo lewa maea, ka whawhafo, ia ole mauka lea o le whamsinonga. Au ale, kua lano, whaarolo mau foi ali ngai kumaro, i lau whionga le ni ming skapa, pe whelo me siri man ka ngā ruenga. O le kulanga lea pe unga o kau fia mai ai e ma long sila le vai ka mainga o alo mwhangau. Lau whionga le ming ska. O le whawe moe lea, se whawe moe ka ua kele. E ka ua kele mo ka kou ka ngaka, le vai ka mainga o alo mwhangau o le kongu. Pekai. O leo lea le whawe moe. Wa avea nisi o la kou ko i kiki. O la kou whao ngāsi se inga pau a pius. Le whao e moe lea. Wa avea i maala wa kau fia ai e le maalongi sina. O ka ngua ilo le upo e whai le ngiu e kūro mako i kumalo. E ale lau ngiu e angi. Ai ki ngā ai o ngā ngiu. Kulou le ngangana. O le mea lea lau whionga i le minska ma le ofisiri ma le pulenga. Se koe sila i waenga ia. Parau pumongi. O ko kele o whangau ia. Sa waika mainga. Leo lo koe kua mai ai. O lo koe kua ai. O kako makua. Mo kako ainga. Pea nga mako whasoa. E le avea le ko lua po le ko koru. O mau ai lea whamoe moe. A le kukula au aku lea le ngei kumalo no au fonki. Whangaloa. Se koe sila i wha. O
O lau fionga fo skasi o ming skafi ngau. E ke le fo ia se mea. Le o mako kano kwai. Ya ka uan fa mo lea. Ya o mako fa solo mai lea i le tanga ruenga paonga. O usu mai anga ngafi kai au. E fa pe fo i kai au ngai. Wa fa ke ia ua se kai au esere ngai wa. Wa le se fo fusio le wala. Wa flow fo i le traffic. Ma fo sia. A le ko fo ia o ngai le malu kai au. Ai usu ka ka whainga ruenga i leiwa. Fa leo le nganga fa kai lau fionga i bingskawa aunga. Pa pe fo i lau bitsiri man pulenga. O le whikunga inga. O le ngā ruenga e le moe ngoa. Ai moe angala. Au wale le leo sa moa mo le anga i luma. Kari konga le ase sol maokal ngai e le o mori mau le kulanga lewa i ngai kai au. E le ngaka o lea. Lau o fionga i le. Konga lai. O lea wa kala feunga fuafanga ia. E mese o le kele o whalawelawe ko kupu mai le kaua i misa o whangawa onga. Onga o le kuai o le kaime kuai. O ngisi o makua. O laka o kana lama lea mai mau. O lau o fionga i la ki whare. Lau sunga le ripule o le totis pizza. O leo ke mua i le whale. Muli yaku. Ngisi o lau whangau. E mese lewa kamike e ngofa onga. A o kulanga lea wa whakulanga mai whakaoko mai e fuanga lea almaro. E le kau selu aku. Langa o kou kiu keia ngā walawinga i e le kua. Lea ua ma mōri maule ka kou kungu o se whainga le lei whainga lea. Ia mei le kau via. Ai whaafikai lo kou sawa ngā mese o manga whangafa i kulanga ia. Mai e whare kari kongunga. O se aire lei lea mōri ngai fo i kaimi. Tau whionga le kong whakalai o ngā o whase e mai lea i le kanga ruenga o soifua maloloinga. Ia o lea ua mai ka winga ua wha solongiso ngā ruenga wha le leia o le tako whali mai kere. Oa, a leisa o me whai el whale. Ia o ngā wasiasi lea i mta ngā ruenga al malo. O wasiasi aku lei ku. Asiasi rei ku ka milo ya Samoa koa. E mafua isa. E au ngā la ua siasi. Ma la ua singa. O ke mori mawingai. Ku ranga e ka kau ngwhai. Ma whau kua kuai i le malo. Wakwa isa mako kua lalo lau whionga i le. Ming skao whare mai. E lei fo isa o ngai le lei e whare mai. E le ai foi se o ngai le ai foi mai. Ai le ngi vai na au mangi fana au. O le kua lalo le kuma lornge. A fai lo finga ngalo. Mai fa fonga mai pionga de li pare mia merka ko maro. O le fai masoke ka ko fala. A le ku far kai 2 milionga. I fongo fa vai. Ai longa e se sio fai pulo al mau ngai. Masa moa mo fongo wha vai umba e au ese pe a ofo akul ka i lua se la wafi. Mai fongo wha vai kai kasi fe soa soangi i lau pakeki. Le anga o le soi fua ma le ola paka ua kele sui ngei. E mese fo ngei kumalo. Ya o sa mako kua nano lea. Lea fi aku le fionga i le mingskao ki ngami ka mai tai ma le milionga. Al mako lea kua nano. Fe soa soangi le malo. Mali maka ngā ruenga o soi fua malo roinga. I le kulanga o lea ua ye ngei kako. Tau whionga te whangal whono. Ia, Maria Fenor, sui o lo sao nole, sui o vao fonti, o la se me fia whasao, po se me fia whasao. Sao noa ngar sui, he singa malo lo ngar sui. Leo ua fola fola le whionga le sui malu, le ofa lusa la uafi. Ai leo te whono. E leo iro te whono, e le mwhen wha leo ia. Ai le isi pule a te wha leo ia mea. Apara lola, paftai.
Ia, malo whaftai, ia o la e whai fina ngalo, le whaipule, ua le whaipule, e ta tia te whono ia o le whaipule a ia, e whafonga mailo nei tū malo. Ia o la e ta oto ielo na fina ngalo, wha waru sao no anga al wafonti. Ia, lau whionga le whongwhikalai e, salo e le wangei anga, o la au ngaku wha malele. Upo e whaisi o mako ko malo e ui anga so ua mga ruai, ko ama maru le kai ole. Ko malo, pe lea ia, lea whainga le, whare lame le sui mamanu. Ai, wau whoi ole, sui te whono. Ia, ai sili fia whoi lau whionga whongwhikalai. E le ise whale oa, le leo le ko malo i kongo le maukana ngai. Ia, ngō se mai lea i le vaenga le IPC. Wa ngafi o kai mele sa whare kongo e kako masingia. Kau whionga le whongwhitalai. Ia, malia whenua le sui o lo saunoa, ia se tu atu la Ele mamalo se le sui mamalu ma le tanga luenga le sui fo malo lo ina o ne ta ua tele. Ta ua tele tu alalo la whionga le sui te whono. Taun whamanino le tūlanga lea, na e sanga tonua lau saunoanga I me whaale le iai lo tu malo. O le tūlanga lea wa whautua iai tau waila au. Ele o le tupe le whawhitauli. O le sui fua malo lo ina. O le awala ma le procurement. O le tau mawhai nei fo ia le men nei on mafua ina sioki waila au. O le process ale mtanga alwenga. Ala iei tupe o mtanga alwenga o tupe. Le la tau mawhai nei fo ia il whawhitauli le tupu le teimine nei. Ma ele o se whawhitauli o tau mua alo el tato malo. Ele alo fo el tato malo e sao. Sao le sioki o whaila au le tunu. Ona o le awala. Sa whai ai processinga uma o le okaina o waila au le tunu. Se furulua miliona le tupe tauna tongi. Ala iei tupe tongi, iei au le awala o lo whaasolo i le okaina o whaila au. Ina utula mai le mele whaipea o le sioki o whaila au. Ona o le awala o lo whaatino ai le okaina o whaila au. Ele o sanga tonu. I le awala te tau waina sustain le sapalainga o whaila au le masina ma le masina. Sa au walaua o mai la tau o lo okaina whaila au ma le au whaitala vai umai Samoa o mai. Se I tau fofole mtau, po le alme mafuaina le sioki chemist umai ei fafuatu o Sam o le malo. A sioki al malo. E la tau fofo neli tūlanga na le teimini nei. O mai umai la tau o lo whaifara tala vai o alo ma whanau ma kampania le tunu. Ta umai, e le o sioki fuala au le tunu atoa. Na le whale mai lava le iei whaafitau li le. Mai sa o lau saunonga, le tau mua alo fo il malo pe to e tusi le lima. Le ua tau ma whai e fo le awala. E fo I aile mta upu le o le sioki peo fuala au le whalma. O le si tūna mai tawina. Wa avea le fsosoani I le malo, I le ave fua fuala au. Ia wa piusa I lol me lea. O le si tūlanga na le tilo le I le teimine nei. Wa avatu isi fuala au, so na avatu le fa o ngaina ma expire I lava. Le la tau mwhai nei, le minister ma le mtanga aluenga. E fo ia le whaafitau, le ai sa o le lei. Nau saunonga, sa o le lei, le o tau mua alo fo le malo. Ai na whamanino, e le o le tupe. O le awala o lo whaatino, e le o kaino fuala, au le tau mwhai nei, le tato tunu e fo. Ia male nganga whaaloalo. Malo saunoa le whionga le te malo, ia tūlai mai a le sui e whaawau saunoa. Ia, le whionga le, moftarai whaafkai e. Ia, talfo i e o lewa. Mangingo foi malaia pe fonga fa mangingo masango yaile fongale kai o le malo ya unga se mai le malusianga fa el kisi ola so ngafi masalo po le kia le kikol fulunga fa le kongo ika ko musingia ale fkemi voi le sa balau mai ia se kasi ola ofinga ruenga ua pel pawa I kaufusi. Ia unga umarau le pulenga. O le kari ngau mai. Ua afia ngisio waya manorosi.
o ngā ua ka kua e ngisio a inga la au, ma pa ui e rungo, wai ia. O le nganga le kau, ma mori aku e le ngai kumalo. O le si lea wa e ngau lo ke lei kupe anlu, ale mkanga ruenga. O le koe a ngai aku le mkanga ruenga, koe wha kingo leo au nanga lea. Ia o le kua lalo le ngai kumalo. Ka ua fo ia o le ngā lulua e wha kasi. O le mkanga ruenga le pisi. Ia mane mingskao ki ngam ka mai ka e ka wala aku i sui o le ngō. E maise o sui ka mai ka. Inga ia sila le lei i ngū mafio anga. Lea si sila i le pou lea o lea si sila le lau lea. Longo mai mkanga ruenga. Whafkai o lea wa mai ka winga wa makanga so longa le lei ni ka ko pawa. O le PC. Ai o le nganga le ka o maku e le kumaro. E whai ki ai kupe anu. Whai ki ai kupe anu. Onga o le whakamana. Ia, nganga, ka ki aku makau ko aku i lau whionga le mingskao le kise. Ia, whapea fo i lau siri man kanga ruenga. Ia, isi a vaenga ka ua. A wa a wavenga, so ka i mai ale IPC ma lau fisa. Whaingo fia whaingo aku so swanga. Langa o kulanga lo ua kako mai ko winga li tala o kau. Ia, wa fisusu ia ilama winga o kau mai lea kaimi. I lea kaimi ai le leo ngā kukupu mai whala me lawe. Ia au leo sa ngole mo ia te no malu ale aku ngu. Ia se o sa e malawa le sui o lo iei whau la vea le whionga le teitai le tua ngai sa uno ia lau whionga le teitai le tua ngai. E whamalo mo le saunoanga o le si teimi na pepe moli na whamai le minsta sa e na teimi wa pa o me whengalu ngai tonu afi a leo pe moli e tau mai o mo meo la au e tau na longo mai ia le EPC a leo te whafsili ai. Lono winga o le aini tala au o le EPC. Awa me ia o levo na iai. Sa iai ala tau au whenga luenga o e tala au. O le mulmuriane lea o na whakon kalate lea. O lono winga o le to aini tala au. O me ia ele tau whatali. Ele whafsili mai o portal sanga ainga. Me ia e whioa ia au whenga luenga ma vaai. E whioa ia lato e mata i tūpo mori. A vaai lo o iai se la au. La iai le malosi sote iai ma le ainga. Ma ese ai lo la au ia. O le whafsili atu. Lona winga o le ni company ia tala au. Ia, ma lo whaftai lau whionga le sui malu lo sauno o le whafisili o le fia marma la mo le teitai o le tua ngai. Po o to iai ni iai tua inga au nanga. Ia, o lo whina ngalo pete fia tali iai. Ia, whafkai lau whionga le whangukalai. Tau ngā fwoi le whionga le kikai o le kua ngai. Ia, lau kali whamingiska aku ia. Ia, whai ke whinga ngalo iai. O le asko ngai ka luai ngā raua ngai kuai le umusanga o le ngā ruenga o le maukara ngā ruenga i le whakasai whariwha. Mai kau inga i leo le ngā ruenga kele a le au kana au le kirianga o ka whaala. I le anga i aku lea i maa whai kua ma le whionga le kaikai o le kua ngai. Ai o le kulanga lea i ka mo whai kuai ngai kumaro. A wae le o uma i a ka ngā ruenga ma le au whai ngā ruenga. Ia i ka whaafale. O le alanga e mori mawinga i ngisio ainga. La au e ongo a fia ai le kisi. Ia o le ngā ruenga whai kele lea le maro. Pese o kako kungu, e le whapenga o ngā ruenga ma le APC. Alu ka sanga fo i lea le kumano lua o kongi. Kako ngā ruenga i whaukele. Te so soangi mai, whapenga fo i ngā kuaku le lima. Ma le kauau. Ia o le ngā ruenga le APC. Ai meise lava. Le kulanga lea e le kupu mai ngei. Kako mai kauinga kele o ngisio whala bila keimingei. O le oa o ka awari. E ngā kule ka soa po mōni. E le kiki fo i kupe o ngā ruenga ian wai. A le whaukuanga, ia ma le kua lano le kumalonge, o kupe. O le council ringa o
kako kupe maua e ma kupe faalo le nganga la fionga le fong kalai ia e kalo kwai le ia Maria Fenole sui o lo sa no sui va fonti lo tu le mertai tai malo tu atu le vano tai mo le vano sa longoina u ele pulesili o le tato mtanga luenga il tisia na nafi ina u silingia le mafuanga na fa le ton wele power o le famtalangan tu ina mai ele ainga i tau fusi o tatu ula la to mango tatu ua la vevea e loa wae malo losia lea nga i mai fulo sau e sa palaia tau ngā manono o ina na mafua i whakitauti. Mana ta ua lo finangalo, lo fiango sui mamalu. O lo iai lava le au tala au le IPC wo mon whakon kalati fafo. Am tau pu whapea. E ta tau fo ina fautua ina le tunu. Se si ra mamau. E le whapea lava o le me vai atu e le tala whenga ia a fia i wa LTC. E whai lava. O le ngale o le tala no ina mata upu whapene. O le ala ngā fo ile nā o le. A mai o le tua lalo o lau fionga i le. Sui mamalu. E ne whafonga mai le atunu. Ia o tātu nei la le mango lan me le utupu. E le lai titi le tupe o le tau whai ei me ia. Ai ono le le wha utauta le lei. E vau e sao noa i pomoli sa o le lei. E le ona nama where lei no le ta so a pomoli. O le whautuanga ma le tua lalo o le ave i le tunu. Alo whangia, a wae o ai e tua iei. E toi amo e le tunu i le tele o me i e whawhitauri. A tu langa ia sa tau fsiringia mai fo i tala au ola iai. Mai le vale fo langa e le senga luenga ai titi e ma ale ale. E te le so na alu ta me i ele wa el tise wa spakal me so. O le ta ua fo le longo pea o le matanga luenga. Ia wala so tau au mo fono va vai na ta ua lo fina ngalo. Ina ia ma wa fa ma venga o te tupul mele o peso o power. Ma fa le tonu o tato pomoli. Ia o le wharinga lea mai, ia mai malama le whaafonga mai ia. Sa moa ma le tātou mota. Malo whaftai whauti mai lau whionga te tai malo. Ia, tuna mai e whaawau lau sau nango toi 5 minute le sui mamana. Ia, whaftai lau whionga whautanai, ke lau whofkau i lei ale. Whiko mingu ke le koe. Ia, ma le launga fwoi ale. Hei kumano, ia le whaafonga mau ale. Kei mauka e mesi fwoi whaafonga mai a Samoa. Le nganga kongu lama leo le kampayako ngei kumano. Ia inga ia so sang ia le manu le kungu ka ko nga le fa kas ia fa ki ai ngai mai nga ia onga o fa se mai le kaulunga la o ke le se ma ko ngi ku malo le ofisa o ka fa mai fafo la o fionga le min scam le ofisi va per foi pulenga o ke kaukala lava man whaaloalo i le polkalame pe o ngā amakalia mai e whainga malo fo i ia kia o sola i le kūlanga o le kako ke wila. Kūlanga i le kako ke wila. E se laupa senge le lango man whaamoe moe se e le whaamoe moe taimirea. O le ke wila. Kasi lea ngwala sa whaalawi loa ai sa moa. Ia ngā kū manganga manga me singa masalo fai kau le kols fulku sanga o fakingo mai fa moe le mai le o se fa moe kiki longa ka ua ma o se fa moe sa makwalo lofi mai ai le tele o kulisi ia foi fukia o sola ai me sore kele ai o kama ainga o ka ko kunga se sa mai le ngaka o kulisi palang au kulisi foi sa moa peka au kere yul fale mai maukan ngai pa en kadwai lesi le mea sa mai ka winga ma ko ngeu pipsingisi e kusi le le ka lenga o kai mi slow o le ai sit mai kai mi fiololo mai ka winga le sulku sang kadwai e o mai le so wa maka nga ku kia le nga i mai o polisi ngai o le fasi ne o ku lai mai o ma fu sia o le kalia le va o fonki wa kele ia soka inga whange o po. Wa maa losi le Facebook. A walu ngei lau whaali whakaro. E maka mai ei auskaria. Maka mai ei ngusina. A ole ai lau afi.
O isi ka ko me singa kele ma makanga. Ku mo lenga ngu. Le sa nga I mai fa mo le te wila ngau amaka mai. Mai le kau fam kalenga kulanga le lei sa nga foi vai kau. Pe kai o le ngai vai kau. O kau foi ngo ka ko kilo. Kau foi ngo ka ko kilo. O le pa kau le kai ngai Samoa, lawa kai wa. Lawa kai Amerika. Lawa kai New Zealand wa o umayak muli se New Zealand pe o lai kale. Se ka kau New Zealand. Fa pe nga foi Amerika, fa pe nga foi Australia mangisio o ko ngu o la lang. O longa winga. E le ai ala ma se kuris. O le a koe a ngai mai Samoa. Ala o maka I fafu. La o sila e Australia. O le vasu karu waisa o ia New Zealand. Ngo o walu waisa kasio a onga. O fai e le ngana Samoa. La fo o fai I fafu. O le fasili ma le kua lano I la o fionga I le mingiska o kuris. O koe iai se melu o le whamoe moere. O koe iai se melu o le mere. O lefa kwa ma e aku ngeir ka ko sisi ngā fua. Ma eu mo le makau kia o le rofi mai o le aku. Ai a se manga ia. Ai au mai ngiso wha fie fianga ma ngiso po ka lame ia o le te wila. Ku wha kasi ma fuanga fua. Ka ko sisi ngā fua. A whai o iai se melu o le te wila. O le kua lalo ngai ku ma lo whaua. A whai o le se sila ala o fionga ma le ofisa siri man pulenga ua kui kia o le karo le kumaronge fala lo le van ai au mai niso fo fanga por ka lame ia fa kingo le te wila ku fa kasi ma fa fianga fo fanga ka ko malo le fa kingo se singafu o le o mongi nava le fionga fo fanga lai o waru ke maka il kunga va il aso mo ulo wala nga wa fiwa su ese ma ke kuwa ngai wa ngo pe ai lungo la o ke ai lungo ai mua mai lo mar ke fongi e o sao lo fiwa o le aka va ai nga o le kulanga o le wa yai ka ko sisinga fu o le kalo foi le e ka fia ma ko ke le kala ngoa inga ya ka fio fia nga ruenga le lei e fa ko singa ai sa mo fa fo ai ma fai nga ku fa kasi mal sisinga fu fa nga ai va ya so ko Pafkai le malo. Kasi le aso malolo au lea lava nga whakingo. O sefe ma kou private sector. Ai wha malo whaafkai o mako kua lalo lea lau whionga le minskao kulis. O loa fo e o ngai whaipisinis. Whionga me fia whasa. Ia, se Maria whenua le sui o lo sao noa, se tuatu la wanoa le whionga le taitai o le tuangai. Mo le me fia whasa o le sao noa iai. Tā ua le sauna ngā le sui mamalu le au te manatua o le tāua o le whiwhilinga o lo masina ia sa whaia i le amtanga se tema wha ngā sorotu ia au kuso ona le teimi na fufuai meia o teimi pitusili lea o na pa uai I a tangata asia si mai mo mai Samoa. Pela si tamu whainga le vaenga leo o turisi. Ia le tūlanga o le tūtonu le teimi lea whato o tele ai tangata e o mai ma aia I pea tato Pisinisi Hotel. Ia e mese foi I a naitina o lo whaia la tō mea whone o la Samoa e whatau I tangata mai whafo. O le unga nao iai, ngā makai o ngā whakumukumulia, whai ngā malanga maaya I whalitani malo, pela le tūlanga le nā e tāua le whatukumanatu o le sui. Ai le iso na whaia le whiwhilinga. E tu ia Septemba, whai unga Septemba maukuso. Le la ua whatino tonu a le anganga. Na whaia I ualu I lunga ia le tumutumu o whalitani malo le teimile
e le ngata o turisi au tātou fo i tangata o mai fia mai mo i ngā yoinga i o lo fai sa whatino i fo i matunga wā e le tunga wā le si ngā fua tasi lea tā longa na matua tumu e tātou tangata ia e masi fo i le sa o manono pe o fautuanga e te toi tilo pe iai ia komiti whao ngā pēr tātou foe ina e whawhaingofia i nu o whaula to wha e reta ngofia nei mea o le mai o fo sponi a so sani mai tātou malo ia nā se whaamamanga o le tūlea Malo whaftai i o mamlama le mtau puia matau atu le tau tula i mai au whionga te tau le malo sau noi. Manatua tau whai ui usau no angal sui mamalu a lea ua whai ui le tūlanga tau tangata tā whao mai no mai whafo. Le tasire nei poutu lau whionga le whongoftalai o le ati ngā ena o le tātou malo. Mai le o vale le vaai o le tātou malo i le tātou no fo ingale nei i le tātou ofisa o tangata tā whao ai mo mai fafo. Ta ua tele le wha manatu le sui, e ala fo i leo le tā pena o le tātou tutua tasi. Tātou toi fo i lava i le tolu aso sa tātou iai. La le tātou mai tau, e ma eu le lolofi mai o tangata. I re ngata i tū lisi. Ia ufa pena fo i le tātou atunu o la lalampapa o i atunu o mao. O lo fa solo le whainga wha i ungal ka peneta i le vai aso tonua le te sauno mai ai. Il tātou te wila. O le tūlanga le wha ngā solo. E ta pena al tātou tūto tasi e IUNI. Tolu aso, e le to suia. Pe tūla il wha tu e le tua Samoa tasi il whainga malo, e le to suia. Tolu aso ta pena mai le amatanga o le tolu fo ia nā aso. E la ta pena lava i tausanga Al te wila la. Pensau no al te i te ili tuangai. O le ka lena ina ia maua pea tātou activities, ma event il tausanga atoa. E lau tā pena le whainga whai ungal ka peneta. O le a sui il tātou te wila, anga i le tūmanga nuu wha Samoa. Samoa Arts and Culture. I le vai aso atoa le ta pena il tātou te wila. E a mai tūmanga Samoa e toi whaari i o mea onga masiva. Ia maso se mea peifulava ta longo ian whaatino i teimi o le tātou tuto tasi. Ia matulanga o le tātou tuunga waa ma mea umalava. Ai e tātou toiola mele te whinangalo mai. O le tūmaleanga nuu wha Samoa. Pe whai New Zealand, pe whai Australia, le tūmaleanga nuu wha Samoa. E le tutusa, ma le tūmaleanga nuu e whaatino le whanua. E la umafua inta pena le whai unga le kapeneta. E matua i ta pena lava le tātou vai aso o le tūmaleanga nuu wha Samoa. E la ta pena le vai aso tonua le o le te wila. Le lona tolu o le ta pena le kapeneta, i le tātou event muli whai i le tausanga. E tau o le kirisimasi i le ainga, Christmas at home. Kasi le nā event o le ta pena i ele malo, i le whai unga le tausanga. Po whea lava le meo le lalolangi o iei tātou tangata Samoa. Ai fo i mai te sau you are at home in Christmas. E la ta pena i le tā ua le mea le te sau no mai ai. Ina ia maua pea piriota e tātou te amata mai a IUNI, se tema te sema. Ina ia maua i pea i whaatulangana o calendar of events, le te sao no mai le la tue te pena. Au le mafuanga, ia maua le avanoa e o mai eitu lisi e tā whawhao mai le tātou atanu. Ia e meise tātou tangata, e toi fo i mai a wale wha i ungo tausanga te tasi. Ia o le whaamamlamanga le whinangalo le fo le sia le mota, ma le ngang whaalo alo. Malo whaftai sau no reo whiunga te tai malo e whaamanino nisi vanga. Ia whauma mai lo la unga mātanga o whi, wao fonti. Ia, whaafikai rau whiunga i le. Ia, ngā o kau le maulawa. Koe whaamangaku aku ma ka oko aku i le. Ngi skaman ka ngā ruenga. O le waairawa ngei kumalo. Se tema. Ia, olo iei whaamoe mal malo le aunga lama lea. Kei mi slow ia, e whapenga lama le silsila le malo i kulanga. Ia awa le whakupula i o le kamau ainga. E pei o ngau folsi aku sa mako langona. E i kui lau fo i mai kau. I kulanga o lea wa ia ngei. Leisi vaenga.
o vai kauro le ka penga su enga alo fanga wala laka foi ia I fai ngā kaulanga awai kumula wala ka fa moi Samoa ka kulama kulisi e pio le nganga le wa ka o foi le pa kulanga langa le wa sa ngole fionga ile kai o le malo ia kulanga ia o leo le a e se fuanga e sui ku ma le ngu ya malo fa kai ia pai u leo se por sanga ngai ku malo la fionga fongai ia o manga onga lava ngai o show ko malo masalo ele ma sesi ele o maka ma fa fonga mai fonga o le lua vascal wai ma mo kwano loko ai kimunga wa kilionga laule anga o mako wala pele ala o fionga ile kai o le mano o le mako ave ale mo le au ku fo ile mo au fo yo ma fo fonga launga al ma fonki o le wa mai au fausia ma fa ka inga le anga yaku le mangkolo ia se pa ia le fionga ka fanga ia o le anga i le si ku sa e ma le si ku sifo sa limu musu e fa pen fo ia ka fanga I o fako ia malmai sa wango ma sa kele wa kele lo nga fai me le lo fionga le on kanai ia ma ko ko la lo fa lo mau lo fionga di Palemene lo ko kele le ku maloni tango e sa ngo ai se me le fa yo le ko me le ma ko ka lo kwa ia ba fa le kwai ko en lo finga ngalo ia afe mai o le pumong ia lo fionga fo kalai nga uma lo nga fau a kamu e ba ku ye ke nga fau lo fangalo e o mai le so ele so o anka fa pe fo I ka nganu lo fionga ele mingska sio manga e lo fionga e ngo makua lo fionga ale o sa o bongi la o fo le so ia liu walo mai ya o fonga lo no fatu no ia se e anga le mai ka nganu ngai ku mano pe fo ngo fayaku o whangaloa, moanga, marmaunga. A whale kongu le, ngā kai whale, e le whaionga whe e le maunga. Ai a soro le maunga, kā ro whai. Kare me lea, ia whaia uma whunganga le kumano, ia I runga au kere, ia, ko mai alau ko puri. Ko mai alau ko puri. Ia au ngā ia, manga onga seo kumano. Ia, whaia ku se kala, ka mai se aku le nganga o, le kua, ia, I le koe se ai foi o le wala au paia le kua ia ingisi foi o ki ngā mā kua ki ngā iarika ia whamaisea kule ngā ngā le kua ia whapea foi ki ngā iawao ia me se foi o le whangau me se o ainga e fia ia whamawhangwhanga le ngā ngā le ri se kaimi ka ko wo aku ia ka ko wherai foi ia au whionga le whungwhalai la foi se leo foi wa pao papa ngai ku maloma ko fa maruru aku maua le ko fa paia maua ko fa le ku le foi maua ia o foi se kasi o au singia baange ko finga fa le malo ia fa foi ai ia ka ko Palemene maua ko fa le pioni Palemene ma ko malo ia foi ma malo roinga ia ngai foi ku mau ka fa mungia le ku fa rurunga ka nga ruenga ia me se le official fongo o pioni felo kus ia ai mako wole le fole kua mi al fon malo faftai ta pena lau sunga sus fono le tu malo va fonti ia o lau sunga foi ia o le tia konto ina wal tu ma wolunga le tanga luenga malo faftai ia o fonga ma wala maota ai arta po e mai lo tu malo ai mai so fa fonga ta po e mai Samoa malo faftai ta pena ia o lo ma wala va no tu ina tu se sus fono a warta tu tal fa tau tupe ia o leo maua atu o leo fou mai di sui o fale alupo ia o lo wa vanol nei manuel saunoanga ta manuia ta lo fatu le malol mal paul mota nei ia oli ma fie ia te oe la to umo e sa ili ia te oe ia whaia ne pēa I la tau o lo fie lau whaalatanga vi ia lava oe le tua. Salamu e fitus fulu. Whaatu lau le pa ia le whono usu o le whono whaitula whono Samoa. Le fio lau fionga le whonga whetalai.
Tamai tai sui fofonga fetalai. O fionga le Palemene. Tamai tai sui Palemene le minsta fo ia tupe. Le mamalo kapeneta. Le mamalo minsta lango. Tu lo fo I lo fionga. Tai le tua ngai. Mai se le sui tai. Fionga le sa pito. Sui mamalo le Palemene le malo. Tu tasio Samoa. Tu lo le fonga mai lo fionga le au mamalo le malo. Tu lo fo I le afe fio. O lua fionga I sui fono sui to fia. Tu lo le fionga fa msina sili ma le ofiso fa msinonga. Tu lo fa ulunga au fa ngaluenga mamatanga luenga le malo. Mfala patonga tu maoti. Tu lo no pa ia Samoa. Fa mai le fue lave ma le fili le va sa. Pa ia lave le ainga malatu tama fo I malatu ainga. Usonga atu mua mapule tu au mala taua ainga le tai ma le vao fonti. O upui pa ia nu atu ia fa tini o tau sala I fale upolo to finga. Wa lola to fatu ainga tausi. Le mfain fa ngaloina au fa ngaloenga pa ia le tua. Fata fai tau langa fia. Fe oio le tala le lei. Fa fetai mo o tau tala sanga. Ne ingalo la wao sina. E na mua I malai. Le popawina ma le whaafai le ina. O le tātou atu nu. La tau lea na tau mawhaia masa ina le ngasua le tai au. Leo la tau pati ta oto mai le whepō. Ta pua ia o tātou whaiva. O tātou tua a. Nisi o whai langi le fua. Tulatu le ata o sio ta maa. Malo bapa le tapua. Le ngalo. Patalo fatu fo isi unu pele alupo. La o fio au va ama ainga. Le maupua na whanua le matua e alamo stele. La le taila o toto o fa masilia la tapua inga. Mesil tapua inga tasi a Samoa. Tainane au na le atua iso se fai tau langa. Mesil tina mata mama tutua. Whaafetai lo o tau tapua inga. Tapua I maia. Se I wha leo so tātou sao. Tala o tupe luafe ma luono. Le whae se manatu. O fionga le Palemene ma le malo. Tu lalo nei tu inatu. Ie ma fua mai lava le nau. Ia alo whaatasi lo tātou sao. Ai sea. Ai mo ai. O le manuia o le tātou atunu. O I la tau na tusi a ao ia I tātou. O la tātou ngā luenga whai whaatasi. Au mai awa tū. Soa le pule, fe whasoa ai. O anga ia, ta mali. O anga tau sili ia ta itai le lei. Fina ngalo fo il nao le tū. Manatu lo nei whaatau wā. O la tātou sao. Bo tātou ngā ngana e wha ngā ina. E le ngatan mo ta whono nei. A whafo atu. E se le tāua. Ngana. O se sao. A nganga wha alo. Tu inatu le anga wha alo. O inai loa I le Samoa e ava. Le Samoa a ina. E amata tu maota le nei. Le wha ato a file muina le anu. Tato atu nu. Le ngana lafo. Le upo sauno ai. E se le tāua. E le alua se tala wha le alupo. Tu inatu lava se sao. Le nganga mau lalo. Ma le tu sao. O nafi. Te ia lava o nofo amo o te loa atu la fionga le Palemene. Ufa whapela ia le suinga o vai atu iai. Alo whai, e sau noa, tolu whalma sina. Te rei toi oi lunga le media o ufa pea, lea tonu la. Whaali ai le, talo whai, o whapea. Ia, o se amatanga fau, vi ia lea li. Maala o vai foi na o file mua, to file mu. O taimi sa iai, ia. Sa whai ma oile la media sa le ma tonu fo. Ia, sa oile tu sia Paulo ale si Corinito. Ia, ala ititia fo, ia, ve se winga fa tamaiti. A wo ofo ina matua na tia I leo mea fa tamaiti. Pale alupo, e mamawhai o whaasalanga, ia I la tau so na lafoni upu I la fonga I upenga ta whailangi.
Fai lea fa salanga fa sala tangata fai o fa sala mal ainga. Tai milene esel to file mu o lo mato tu malo ono lo ainga le tu le. Pesili mo mo la fionga te mai tai. Minister tai mo tala tupe. O ya ni fofuanga. E fa tupe ina le deficit le o ile se lau se full fate si male tolu iva miliona. Fatele ina mai le fitus full valu miliona fast full lima. Tala tupe taluai. Wai le o fa iloa mai po e ni fofuanga. O le paule sau noanga tu ina mai. La tom fai e malo. Le minstao tupe mau. Ta ua e tolu masina taluai tolu sili atu tupe mau ai tupe fahala. E le mau po fena mai tupe na po le tute po le mtanga luenga tute e po le PAYE e po tuisi. Mana ia ai mata e tupe wa e lo temi fingo fie nei vai tau. Tau ngata o le diesel halu lunga tau o loa. E afe tolu se lau fase fulu te maitia sa fa mai le NUS tau sangan te nei sa o awai. Ngona na fia. Al vesili na o mai. Pa fe na absorb le o fainga luenga. Ia ila tau nei. Fe mo wai ni nga luenga. Ia mai se le la si le minimum wage ile ono tala le mas full sen. Talo sia mo ni nga luenga ila tau. O ma ua pa ui lalo si tanga le tau le tamau ainga le inflation. Mai le tasi tesi ma le 1% tasi tesi ma le lua. Ma lia la, ona pe le, doesn't make sense. Ona le alu lalo le inflation. A le tau o loa, falo o loa. E o lawe basic food items. Alu la toanga ilunga. Si au maia se whamatalanga. Ma va ai po ua mal datu price control board. Ma CPI. Consumer Price Index. Tama whai ba ai. Le whainga o tau nei o loa. I o ngā tasi maltala leo fia o pa ui lalo le inflation. Tau muli sa malato neu so ngā whono lo fio ngā whong whetalai. I whainga whaavae o le tala mata ngō fio tupe a le tamaitai minister tupe. Whaftai lava o le manino ia. E ono vaenga na ia tu ina iai o le fim foi. Au tasi le ngawhatau li maina o ati nai. Accelerating inclusive growth and access. Beautiful words. O le fesili. Ea, e tau nu. E mawhai ona whaatino ina. Tali tonu. Lo o iai le utal whai mea ina. O ono ia vaenga na tu ina iai le, o lo iai le reporti le ale minister o tupe. Vaenga mo mua tali atu le afianga le tau o le suau. Whaafetai. Lo iai ia le polkalamian ma lo a wale te mo whainga le tali atu le tau le suau. Le maa le ale si le fia. Tu langa atu nuu ia lo ba tau a lo a fia le suau. Iran, Israelu, ma Amerika. Se lau miliona le ave le APC talo sia la. Aua ne toi a whaina ia le na pea na nafi. Le a whaina tali tonu. Lo tama whai lawa tasi nei matanga luenga le malo lo. Talo whai. Aia, po ma hao. Tu wai le po alo wa aia lo ngā lue pea. Ia nā tau te loa. Teimi nei o taunga tau le tau o power. Se ai fua, langa leo ma tua ialu lunga tau o power mo au whai pisinisi. E accelerate, e ese mai whaonga aina i tangata teitu atasi. E wha amon mole, le ai. E ma tua i taunga tā fo. Teimi nei ma sani ana se lau tā la, ia tasi lova ya so whaonga inga cash power. Te mine, tasi alwa ya so e tu e vidi mat whana ua umal cash power. Te wa ai whai rates na wha mole. Ma nei le tam whai lawa whaonga ina o tātou malo si anga whafoina renewable energy. Sun, wind, hydro, gas, waves. Whale alupo, iei lava le abaenga o whale alupo. E le malo loa le savili. Tau si le fia le Punga fo le nei e lutia I puava e mapu I whangalele. Le area la lea lutia I puava e soua te mi e matangi e te mi Whain wha ngā ina. Pai tu e pim whai ana wha ngā e whai ele wind renewable energy.
ngā luenga te tele, mana e tele au wala malai ba alele, ai po loka lava le vaenga lea ele, whainga lau papa lea whenga, mai tawina pe o sira ko le walu masinga, o whai ia ina, sa bottleneck, e tua le traffic le si tai au, o e tuli le vaa i sa vai, o le leia tu lava le po loka ta avale i sa ta wala, a mata tu ia whenga, se iwa aia ne a po oile company, tam whai wha vavenga luenga lea, pa pena whala wala le te avi, yo e mase se, te le iloa le o lea le quality e oia o le te le iloa te wa aia tu ai, se iwa ai for company na whai, wa le period for ine to e au mai e latu se leni pe ale le whainga ngā luenga, wha ngā fo e tātou kon karate, local, lo te le lava latu anga waa. Mai tau ina wa tu i lalo le budget la le Ministry of All Works le fitse fulu fitu tesi ma le 5 miliona. Ai sea, mana o mia te le whaasoa, lava whaasoa al mtanga luenga lea. Ma luenga te tele ne tau lava o tele lava ina le tu langa au wala tātou atunu. Tele whaaleanga ina. Ele o toi whaia e se ngā luenga toi tau mwhai whaalei ai. Ai ngai lua le report ale tanga luenga o tupe fa amalo sio nu umala la fanga mal puinga la no fioga le Fonotaga Ia, Maria Fenore sui o lo sauno, lo eid fa ula vea le fionga ni minister tupe o le tiute, tu nei me sauno. ia longo ai tino le tulanga pe nai sauno ngal sui matango fie fo ia le fa ali o manatu sa musu fo fala vela vela sa noanga ano le sa ta tia i panga la ofisili le amtanga tulanga tu pe maua ya na lo fi fa i lo tu le tai ya o customs ma le revenue le lo maua tu pe maua ta to atunu ole afo le monthly collection performance statistic ya May 2026 customs core taxes e fa sumo fa miliona vitu selau tolls full wafe e maselau I valima le target nga ale actual e fa sumo tol miliona fa sumo tol wafe vitu selau milima ia fa nga solo nga nale tatu tu pe mawale fa nga solo mo se swinga le o tau fai ina ia mau popo le oina tato tu pel tuti ya man fa la Ia, fa malo fa tai. Ia, tu le mai de sui fa la lupo e fa wal sa noang. Ia se on sai ma la va sui fa la lupo le vote tu le mai la fionga ni minister tu pe maua. Tu le va no. Fa stai no fionga Fonotaga ia fa malu tu sui mo malu. Anga le usau no ala o paanga. Ke le leila va fa ta silma tali. Tono e mala mai ia fa se malu longa lo fionga sui mo malu. Le usau no o ma ua e malu su pasene le koleti in ma ministries. Le fanda itu per dato malo o le si luas fu pasende o le tu per o koleti mai si ministries ai mesela tato SOEs e la co dividends for ye o vangala na le fa tu per dato malo ai wa si ngia tu langa kau tax o le collection ato ala le o VAGST PAYE excise tax levies me fa pena o tu fa ta si li poti le sa patu la so nafi o no winga pe ona tu na tu fo fa manga e tele atatou tupe ua auina mai sili atu na le target sai ai e le tausanga tenei e ono se lau mo tupu miliona le fitse lau miliona sa target ai al te mire o saui ua valu se lau miliona le tupe o kolekti ona winga e te lele le pau amal malo si anga tatou atunu e kolekti atu sili mal biliona ua male me i lal biliona ai se mama na vale titi se umale tau sanga fa tupe le tano temine ia ma tartanola ia pela me ilungal piliona ai mo sil fielo fionga ole tulanga na tu sai male fa sile la fionga lona lua e fisilinge le melon inflation o tato inflation this is a general increase in price level e fuala Samoa ila fa io guti e fuele tato general increase price e se lau mono tupu ia guti lo fua ia ile general increase price a fika le se lau montu o le tele o si o loa e lo me isi la te o tau o si o loa o ulalo paua o loa i le tatu i le tatu o titilo i le sau e lungo tatu Facebook ma tele o me sau
na ole vai moa pi tu na fa pena le manino o ti ta o loa a ti se o lo pe o se vai o ofu o isi mo lo fa pe o foi le electricity ele o me se ta o loa me na le ina pe maurunga ta tu sila ile moa ma pi tu langa ia al tele se o loa le lenga toso la lo inflation o me mai 1.9 ile 1.2 o mafuanga na laina na me ila lo tatu inflation instead la lunga ale isi o lo le tatu mai tau o le ana lunga la tau au isi o lo uma o le pa ui la lo tatu tau me lo me fo e per ma fuanga na family to va ngale tu sai me fa si lo fionga mar e fa time lo no fionga fitalai ia malo faftai se o minsta ia to role so tu livatu ia pe o minsta ia fa moenga ia le onga o la fonga ma tu pe ma warta to tunu le fo e fa fonga mai o le swimman o le ala tu lai fa tasi mai le o le ia masalo fonga ma war mota ia tu le mai lo fionga fa wa sa no ai la faftai mo fast pa wi la vea le stemi fa se lo tonu po o lo sa norma e boy nga sini o ta le sama senga pa wa ta ma sa porta che cha ma to sa tai lo fionga fonga fetalai me lava no ole no fionga fetalai ia on sai mai sui se tu le va le fionga mi sta ai fi dingi e fa mal vai gale vai tu le fionga e si fi mama u ia ele si fi lu tu salma tu langa pe mai em tanga le aftai ia tu lai mai fa wa sa no nga lo fionga swimman ole anga lona lua fa mal sio no umala fanga mal pui ngala tele te fitala noi fono fa vai le tu pele wa tu ina ese la mal lo miliona mala le fa fitai ai ole atu se tu alalo lala na la yo na fa ia fono fa vai manino yo tu la fono wale ati na e no tu o I tu malo mo me fuanga tau fa to anga tu risi si o manga nga luenga te tele pe o wala nga lue ta alonga a onga so fo maloloina ati na ina o I tu malo upu fa mamafa o mele we il te milene fa tau o fa lave o fa tau tainga polo keti ade fono fa vai ia o pe ni fa ala potonga o ke kia kai pe so is fono fa vai lo il te milene tele ia o fa lave o tu ina to le o pule to ile ma lo lava ole faia mai e fono fa vai mo mai tu malo ai o fa longo fono fa vai o fa to al malo so tu loa ai foi lai le fa te inga le se lauli mas fulu back to school grant and fight al malo io na fa pe tu le e fono fa vai a mai tu pe mai na fa ele I a o tu pe na tu ina tu mo se lau vasite si ma le valu miliona ma 2 miliona la fa lo i tu el te mil nei fa mal nei ai lai mo fon fa vai fo il la ta won tau la mo la vala to fingo la to ati nai ai ona I to to lo fa ngai na u kwa la tu I le authority o tu alalo ile ya in awone iso na ya in o total authority clear va alto tu la fono me tawon to fire paula van mel of a male authority to monitor to alalo to va ai fa nga so longo la to tupe po le fa nga ina al mele ya o fa tonu ate o to me fire fon fa vai to fon fa vai fire la lo sil fia vai tu ma lo me ro fa nga ina to alalo back off authority tu ui tu malo fai la to ia ati nai Tiangol fong telai ia malue le sui fa la polo tu la ia tu le tai malo aftai tai mo leva no sama na tu lava e tu wa ful sa no ngal sui ona esel ta u tu lalo ia o tu ina mai amata mai lava ile tu langa o lo o ese male media ioi o la va aire na o te leto e manatu e faini fi na unga o te ta i le malo malato o lo fai pel fa lo atau e le tunu
I lunga o penga te whailangi. So I decide, si ria leo mai to tonu le mauta nei whai e whinaunga. Nga ele whaina control le media. Whai atua, whai mai o tau, wa le mau tonu la tunu. Ai le leila, tato mai ili tato malai lea, e manino ai whawhongwhonga mai lea tunu. O ina no manatu ai ia o le amatanga fau lea. Ma wau vai fo, o tau la musa inisio lau whasalala, le apo me le whetaui, e o mai le so o ka le tele, o niu se se, ma nga ia lava ina se se, upu matala ale malo ma whai unga le whai. O le mafu anga na, ua whai e le whai unga ma uwha siri sira le kapenet, e le toe mai maua so teini, e toe wha malama ini fina ngalo e amai, e tau mawhai e mi milo, pe wha se le fina ngalo le malo. O le malo, o le malo, ma le tari whai, o le malo. Ai le leia ina i tato malai lea. Au mai, ava tu pe o lau sau no mai tae au nei manaia. Se lau pasene. Tua, e leit wha longo le taua. Le wa sau no le inflation, e sau no le taua o loa, a le mena le whai. Wa alu lalo le pasene, a lai runga le taua o loa aisea. Wa pule ala au whai o loa ia la tota. Le tau whaatulanga tu neli tato price control board. Nā vese. Aisea, o tato o le formulation lea. Demand and supply. A sioki walu lunga, a tele walu lalo. E leo toe whetau i Samoa le system le nā. Toe tu mai i le authority le malo. E control le malo. Ia le pa ulta o loa na mai fafo, alai silung. O le mele sa tau mwhaini, lau whai o loa taluaini. Na ona wha sioki au le moa. Toe punga mai, wa si i mamau runga ta. E leo toe mamau e wha i u le Price Control Board Commission. La ua toe whiri e a nga i le malo. E matua i toe control le i la tau o lo whaia le tu langa le ma fau o le si wha le tu la fono ina. O loa la ia pisai ni le. Lona lua le me lewa o e lau sau noanga i le. Tātou fono wha vai. Ia, nai tau te silfia. Le mafua anga na mafua ai o na whai pro ke tinu. Mo le atina ino i tu malo. Ma o le atoanga o le whainga o le pule i ati na e le tu malo. Le pule le tu malo. Ano fo inga le na umane. O inana tu e whaatu langa i le malo isi whainga wha vai fau. Aisea. E iai tu malo wa le wha maoni. Wa wha puru salalau tu lou le ngangana. Wha ngā se tupi. Ma o el tu langa ua whai wha le te tau. E tu sa malo whainga wha vai. A watu le malo. E lan toi a papa tu nere malo. Toso mai ton. Ma pui la le tu langa lea. Ina ia wha o ngā wha te tau. Wha o ngā wha le tu la fono. Ia inga wa umana tu atu le malo. A le atoanga le pule. Ave i tu malo e whiri la tau i la tau poloketi. E ati na e ai le tu langa o le tu malo. A le pule anga mara whaatonuina o tu la fono Finance Management Act le malo. Le o toi te tau iai. Ava ai e tu lo le malo le taimiri nei u wha o ngā wha le te tau tu pe tau whilo. No fo inga le nei mua. Whainta. Langa wa tu ta la loa uma le malo si anga inu mai tu malo. Walu ela le mea leo whai wha le te tau le na iai. A le fufuanga ma le wha moe lava ia. O le pui ngō tupe le tunu. Ta ua sa si lau tu malo le. Pai so len tenei. O lo atu ai tufu ta foi o ta milo atu lava sopo a tau le lei. I le ai o le tatou nu tu e wha solo mai tau tai. Alo whae. No langona lo wanganga maftia ino o tau atu si tatou nu. Toe a whale a lupo le nuu mawhangaloa ele e o iaini au ala tā tarun whiola. O inano whātua nuina ele pura le LTA savai. Sila ia whaatare lu maa whale o whale a lupo. Ono au nanga nā male vaai tautua wa leva na tautua mata. Pia leva wa tā ua si o tua ioe. E ua whaalongo i u leo le toi ina i lau sau mai ma lau whautua mai. O le nganga le nā. Ia tu sa le manuia o i tu malo o malanga le foi fa pe mai o ma toi fa me fa pito. Ia e uina ele la unga mai la ua wala. A le o fa tu le la fa la ua wala.
ina ia manino ma malama le lei pei fo na ngani mai e le va fonti au tatia le wala le amata tu fa tau mang tolu le sa no mai e pelo tu la tu le fa mamla ma sa no ngasui Malo fa tai lo fio le tai malo ni si fo i vaenga sa fa pula. Fa malulu atu sus fono lo fa wau sa noanga ono o tatu tau mari tatu malo longa masani. Le mele la fa wau sa noanga le sus fono mai fale alupo pe tatu fo i mari tatu malo longa masani o taiao. O te fa sisilatu fa tatia ese ngaluenga le Palemene mo langa malo longa masani o taiao. tai au. Tuma iaia tātou whaasalaunga tātou potu au tū, o whaasalaunga ben sula mulu nei, ia ina ia tātou whaawhiawhianga, o musika so i whewhiloi. Ia e tāli ai fo ile toi liwato tātou whaasalaunga, ia ele mauta fono o le Palemene tia whau, a wale toi amatalia, ia o le tātou Fonotaga le Palemene, pe a mai ala lātou whainga malo longa masani. Whawhiawhia atu lawa besa nei ma sina whangaloa. Ia iwi inga foi vai whanua, ia ewa vai foi, ia o tātou whaasalango tu saal mauta tia whau. Yo,
Samoa ilo watu nu pele ile lotoe. Mita mita lo wanganga yote oe. O waitafele mu male sami e ila. E asului amayele masina. Watu maunga fa solo solo. Na foia na palo I vai tulota. O falau na wai maulangi langi pese. O falo mai leta sani o manu lele. Samoa talo mafai ulu maufi mapalu sami masina ai nai oi tangata uma efe alofani e alofa fue so se tasi leti o amoli mau mai le tasi tu sitala o samole penina ole nevasa Samoa te alofa tele ia te oe Mita mita lauana maia te oe Aua e te ata se I whaina tala Le salo tonga o Samoa mana tangata E maua fua lava lava o si a pofoi mamala E le popole nei mole le manama A e fiata fao to solo pau pau Se sei la mai nu mama Leiti o amoli mau mai le tasi ali I maa O samo tangata fona o le vasa Samoa e te alofa tele ia te oe Mita mita Samoa se I susulu mai Susulu lota langa o pia O lope pese ai tama mateine fia fia I lalolo susulu mana ia O la uma ua funga le manongi mai mauna O lope pese ai mana le tonga mao I rio le penina o le vasa lao lao Samoa e te alofa tele ia te oe Mita mita Se ai Samoa I sinua le lalo langi O le matai o ia e pule to atasi
sara elumayana mua. E whai mataima e tautua. O le ala fo i lea e mamalu ai Samoa. Awai le ai ni whai ka wha a solo atoa. Samoa e te alofa te leia te oe. Nita nita laua na ia te oe. E alua kuai fatas. Ni nai whai tuanga vai vai e le vao foruti. Ia ta whai ngā malo. Samoa.
O le taimira wati ne vaenga o le tai ao hia o le ua lua se fulu minute leo te inei ia le itu lai se fulu ma le tasi o le saona o le ovebese a le pule anga malwa li ima fai pule falitua ma tausi sa o mo tamaitai ia e le afio anga o masina i whangaloa ia e le pa ia i ainga sale valasi e pei ona iai ia la lātou whātou watunga whaalanga nu o viingo vai whanua ia i sia lātou afio anga e masina i whangaloa. Ia manatole o tō maus taimio na tō e liuleo tātou whaasalonga ia awa fo i le toi amatalia i le Fonotaga a le Palemene o le malo Samoa ia i le mai o le whenga malo longa soima malu o le fono le Palemene ia i le nei fo i vaenga o le tai au ia o na whaawawa toi fo i lea ia o le tautumi au unanga le ngata le alata le malo le TV iwa ia a o le tautua le si ufongo le atunu le lua api le nei tai au whaawau pea tātou musika tali ai ia le toi taliwatu tātou whaasalonga i le mauta fono le Palemene tia whao.
O te whasisilatu ua toe a matalia nei tau rumanga al fono a au whai tula fono. Manatu foi ua sao ialo le tautenga, vi ia le atua lana foa. E whatatia ese tau rumanga o lo sao no le sus fono mo fale a lupo, o te tāpala o fionga mo le whaua wina o lau sao noanga. Ai tere lau fionga, whongwhetalai mo le hawa noa. Tai lau fionga le I Palemene, sao noanga, ai le I whaiele malolonga. Ia, talia mal whaaftai, malo lava le sao noa, mai se lava, whaafafonga mai le tu malo. Nala a whaile tato a wala. Na sina whaasaonga lea lau fionga Palemene. Le na tāla wala, le ele a wala e tā, o le wana iai, teimi fo io, o iai o tama. Alai ala wala na e tau lava I tai me a mataile le onione, whaafetai, o le whaisa mata normale, minsta lango ngaluenga te tele, nanta ua mai, le ala wa e whaaluaina mai, o le a whaia mato a wala. Ia, te ino te mine o ala langa ma aleluia, pala lupo sila mai, whaafetai ia, ma wa talia tātou tālo sanga. Pau lava la utu e tu alalo whaamon mole mtanga luenga leo o lo wa ia fono whaavai. I tam whai lava nei wai whaalongo lava ia fono whaavai a te autou. Ai tam whai e watu ni prokalame whangai proketi e maua ini tupe. Income generating projects. Ta ua ia. Teimi nei whale a lupo ono le teimi o le whaamonianga le moli. Moli pito Somalia le lalulangi le maua o logo whai an mako juice whai lava fono whaavai. Wa liu ia moli le juice. Me fa penala ai te mau ai mana o mia tele le tau soani set up ni pisinisi vo nei ma fa wau pele le tele oni ava no fa eno no tupe au fa pisinisi laiti in tono I tu malo wala vale le fa tupe ino lato mene pe e lei me tau lima o vegetable gardens o lako food stalls. E te lea al soani me fai pe avatu e fo istu alalo ale al mtanga luenga. Whaftai mo se leni mo le whanau leo ta ua nei mai le zero I le tolus fulima masina al matutua I pepe ta ua ia e mai se lava tupe pensione fia nai tina mata mama tua e lato tupe le la fa te le nei pe a fa wina le tala tupe nei pe a matalia. O no o mai le mangalonga tolu, yonga minstao tupe, fa mua o nanga le lei tau soi fua maloloina, onga ma le faaanga vaaino tangata. Human Resource and Development, la vea ma atina e onga ma le soi fua maloloina, ma le mole ile tu alalo minstao education, minstao onga. Pea se finangalo, se I oifa se I tama whai lawa iwa ai pe ei se tula fono. E me whai ei ona li miti le whaonga ina e ta maiti le fulu ona tausanga na I lalo, whaonga ina o le social media. Whai le tala lea, ona o le te lea la wha o le a fia, o tele, o le teimi nei nā tu sila fia whanau laiti, oi so ia o le kwa pata ngisi pe ave ese telefoni nei ma mea nei, e tuvo ia I mātua. Ai o ta fa e fa ia al te le le afianga ta ro te lo I loa o sila fia o lo ngona o tu nu te tele ne ni sila ma Australia le wa tal noina la fa ia se tu la fono va pene se ba ai fa ia ona tele lava la afianga fa al mafo fa o le fa now o le mo IT mo o onga ta ua yo Starlink le auto ai to malo pito te la tu pe la langi ona Starlink ele mfai falan fa le tonu tau mawhai e ai ia whaangaina o mani iai o mani connections to Starlink ia onga uma. So I fua malolo ina. Ano no vai atua tu I lalo le whaititia le output more nurses I le tolu tesi mal fitu miliona. Talo whai. Tama itai tausi so I fua nei. Lua maasina o iai whale mai. Tau sanga lua fe lua full tasi se o tama sai ai. Mele sa mai tawina. Ngalu lua ma losio te mai tai fo mai nei. O me momo loto o lava ia facilities o fale o taimi fo ilo twenga luenga I le mawhai na faa vai. Fa pe na fo I li im te mai tai fo mai. Mai tau ma le toa
e se ngā lue po puno wa ile fa long tinga e fa amalo si au mai fo e fa ia fo i lotu ai mai fo mlato fa po o le tala si te ai fo ai lava ta mai tai fo mai to fa atele i lunga pe ai se awa tipi lato half is wealth ye lo le mena pe si le atu le fa ulu lunga o le National Kidney Foundation to lo le mtanga wenga lo ai ia le pa mai no toto to lo le tamali ala natali wa ngase le atunu fia maua wa amata na shorty and four ne fa nga ina la to lo fa mai na le toto to lo le mota fa mo le na mia ni sino four se tele ele ngata i polo ai se sile savai fo i wa lui fo i lunga wa fai shift fo ine fa nga ina no four wa le malolo fa mo le se sila ne ai na mia la vale ai le ona tangata lo a fia wa ve ese le budget o le mo mai fo ine le pepisi ta ua yo mena ana amata mai ai o lo fa mato fa mo le sila ne mtanga wenga to e fai ia fa tele mana mia le se leni wa fa lenga tili o le o nanga wa e tu fo io numero ila to low level mauta wa ve se no la to ai ngol tino wa lu lunga numero a wa lu le budget se sila ne ai ia o ngatasi lava o ne fiso soani tele mo ila to o mai season o fitela ia malia fenol suyo lo sa no fale alupo se tu atule manu le fiona min star so fo maloloin pa tai mo le no la fiona le fon fitela e a mutalava se langona e tau wa sa tau tai alo ala le mafua e tai ana ia e au pe no atu se ma tu tala e tu sai male tu langa wo ia ile sa unanga su mal o le tu langa ile fa ma toto sa lele la vale sa unanga mai le ma fo e tau atu la o fionga fong ftalai male mauta malunei al fa fong anga fo i Samoa a si sila fo e le o fa ma toto le tali o fa fitau o le lau ai lava ale sui mamalu ma tatou uma lo tonu nei mota e tau solo mua ia tatou ona a puti le ola e fou nei meo fa matoto la o fionga fong fitalai mai matoto le alo fo se ato le la au e fa pe mai la le to e mai nisi no fo mo le fa fitau le ai o le mafuanga na a fai wo yese swinga le o le tupe fa nganga mo le vai o le ua mo moli mai le malusi au ina i mafai ona tu ina tu tua o lo ia tato falmai fai tu malo ma o le foi o tato fai le tu langa foi lea o tu i tu malo tai tasi ia lato falma ina ia fai pa anga fai screening e fua ma ua fa nga ia i committee il mato tu malo to sfululua ia tamaita e tongi foi la to along e tawala tu ilenga lue fa tasi ma le fon fa vai fa tasi fo i ma le tu langa o lo iai fo fanga tu mamao ala mtanga luenga ina ia awani a vea mato tua o se no foanga tatu te manatu o le no foanga o sulfa inga ai a vea lo lawa mo lo mota o le maota o sulfa inga o lau tau mafa o lau winu lo mafa ufau e te tauna atoa ina le pulenga o le tangata eva aia lona soifua maloloin mai le mawhai fo i ona whanau e au tamaiti ai ave ia simi ma masina e tau se la tau mawhanga ne ai o lunga la lau ai le whanau mai tamaiti le o inai a mata melinga luenga a whaila e tini le soifua tamaiti le whamatoto wa ela lau ai o au whawhitau mai le lei pelo o tala te isi atu le vaenga lea ma le nau i le tatou tanga luenga ina ia fai paanga ma le atu nuu atoa ma tau te le whatal tini se vatu se wha malu ono o timu ai longa ai ma tau te ngā lulue puno wa i aso fai so ina i mawhaina tali manaonga ma o iai fo inisi fo whanga tutu mao
e whaipaanga pea ma tātou whale mai whai tūmalo. Ina ia tali manaonga, aili o mai tō sivi pea o mai mto tua. O se fsoswani atu lea lao fionga il pongfitalai ili sui madu. Malo whaftai lo whionga al minister ti mai ia e ti mainga fo i e tūsai fo i o le mitanga ruenga o lo vai e lau whionga ia ai morisui o whare alupo ia whai mai saunoanga o no lau saunoanga fo ni wha ua mai e le wheri tatu malolonga malangang whaaloa. Tai lava. Lau saunoanga len whai ne lau whionga al minister. Ana ia pe apu e whaalei. Avele ave whaasal lau umai tangata umma. Whaapupu o whamatalang, sa o lele saunoanga. Le lava le awareness, al tau health education sector, division, whai ia lava, sa o le oe. Ia au ia i loa ai, ia me tau ona whai, ia prevent ai leo o i whamatoto. O le isi vaenga o le saunoanga le minister o tupe, le wo o mai ai, whaamalo sio pulenga le lei whaamsinonga tonu. Mal fa maoni o vaenga tau au nangal malo. Ta ue le afionga le li fai pule mai va fonti honorable mau. Le me le tulanga le MJCA, the justice. Ile le tlia ino o vai tama ino fa nau. Amata mai a setema tau sanga te nei le to talia ila tau. E talia ai le mfai on fa sit senina te meti nei. Ta ua ia da upulo ta ua lo malo mota ne twa bea tu le ai le ole oniam yonga ila to uman mai tamaina on me moni lava ile fe ngainga le bao ni usila mai sia tu no e talia mama na ia ia ni usila ni fainga fa vai tu no ia pela ol vai tama fa ingo fie fa ngaina le example na a batu na vai tama in vai tama ino fana e amana ia ni usila e ila le lisio o atu nu e amana ia ni usila la to fe ngainga Samoa e le o iai tono le lisila no fa pe la val malanga len sa ole al mio ni usila la yesu tu alalo tu iai fa mal mol paula val meo te loa tau na fai ia tu Samoa to tono lisio o atu nu nei ona ma fai lo le ona toe on toi talia il vai tamaina o whanau e a vea ma awala im whain wha sit seni ta maiti ne o liwat ole tala le tu ina mai e whatua effective ia you lai e lua fitu o te mi ne o poloka u mana i ta maiti le whain toi liu ni sila ole whiangainga lea wha mole la si sila ni ele minister o bafel wai se i vawe se i vawe na whai se whainga sa tu sa o lava le iai o i tono e wha ngā ele treaty of friendship a New Zealand lea. Te e lato mea e mai wha apea. Wa a fia ele to tele e whanau. Wale mwhai na mai tamaina. O se mea ne e tā ua tele. Io na o mai i le puipuinga lava. Te fia... Ionga tūwhitalai. Ia, Maria Whenore Sui o whale alupo lo Samoa. Se tuatu la wanoa te tai malo. O i lea Samoa ngā sui ma malu. O le vai tamaina o whanau o Samoa mo New Zealand, sa whai. I lei poloka fo. A sa whai. A na ala na poloka. O tātou lava. O na wa tupulu melea. Wa esele au wala e mafuai o na vai tamata maiti New Zealand. Australia fo. Appeals. Le mea lea tau te saunoa mai ei. Wa watu tamaiti New Zealand, ono so ngā tupe aisi. Ele a fia umma matangi se whamatalanga, ia ila tōlo o watu tamaiti, ile a ngā lofa moni. E watu tamaiti o ili liu, maua o onga, maua whanau, maua isime, a iei tātou tangata. Wa whai ala mele, ala loka e Australia isi. Hapena fai New Zealand isi. O ina, na mafua i lo, na tilo New Zealand ia ila tau whainga wawai. Ile mela le toa i nei tātou. O malanga le na malanga mai ai le whionga ia sinave mauru mo toa laksan. Na o i ele matala melea. Ma o tal sangalo i ai. O le ata pena le ai ai inga whaatala no ai. Le tato whenga inga whaavao malo. E le ai ma se mea na suia talun tuto tasi Samoa. Umana whaid whenga inga tu uroi. O te tau ana tato tilo. Pe moni le whenga inga na whai.
Ono su fata usanga taluai. Ma wa tauna tiro tato whainga malo. E tu eva ai the treaty of friendship. Pe o te tauna toi lelo. Lela toi loilo. O mana avela tu alalo. O le whatonunga. E le te mai te pulo le foreign affairs. Eva ai umai a inga te tau na whatara noa. Ona ta pena lolo le malanga official. E o e whatara noa ngā mei. Ia, se talia le palo ta New Zealand po fei uiai. Ai le tau fia i le tatou tapenanga le whape foi lana o le vai tamo tamo. O ka se tele o mata upu o te tau. O na tatou mata i tūre le tatou vai ma New Zealand. E foi e fina mai anae ma le latou vaenga. La me tuite fa pe Samoa. E fa tanga Palestina mai tanga te free visa in New Zealand. Ai fa fe tato. Fa fe la tu na lato va ia tato momua. O la le moni o le friendship le. La le moni o fa inga fa va mal. Ia mai si fa manianga o malava e tatau o na mau e tato. O no tato va fa fe ngai New Zealand. Ai o lewa fa tala no. O tato treaty of friendship lewa ta pena. Awale pui puinga o tātou tangata umalaya o mau i New Zealand. E male mea lava lalea. E pei e tūtū ma mau le malo Samoa. Ma tātou tangata lei o. Tātou vai le mela sa iri nei tātou tangata o. E o ala tau fusu lato. Tūlanga te mire nei. E tū le malo i mana ongo tātou tangata lai a lala i atunu ma mau. O New Zealand, o Australia, po Amerika. E te tau na tū o le malo mo le pui puinga o me umale, vai i lato i atunu i whafo. Ai tā ua lau saunoanga, ai peo no whai atu. Sa whatanga, e rei whapena polo kalasa, le stala ta mai timawi. Ai ona watu tupu lo whawhita ulia i nisi o le tātou atunu. E lana mafo, e na polo alawa i lalo o le whatala noanga ma le māmalo New Zealand. E te tala, e nei mawhai lana whamali ina fina ngalo o mātua. O lo mana na oi vai tama lato whanau i lato ai. Waselo mana i manuia mo le mana. Malo, sa uno fa mamla malo fionga te te malo ia manato le wa ma won le mai lo fionga sus fono ia fa i mai sa uno anga wa mo vodo tain. Ia, le no fionga fong fetai fa fetai lava. Le la no o tu la tu le fionga Palemene. Le moni a le fai lava ia adoptions o le lava le tupu. To meti nei le liwatu. E le mawhai o na avea man sitsen New Zealand. O le mea tono ana, mana o mea sui o whenga inga lea. Wha uma toi leo se wha matalanga. Fia tau rava le whai numera 5 i tau pisinisi. I maoti wha le maoti tau pisinisi ma le wha alau tele ina ati na e tamau ainga fio i se tala. I wha lele ia. O na sa ta ua. Ia wai loa nei. E mea mauti noa. E le mwhai na ngā whatia i tātou un wha lele te mine. I lea whaina la. Paole mea, tu lalo atu, the fact-finding mission le nā. Ute loa i nāu wha amalau te reinai, mai loa ini mea tau ni tātou whaia. E lewa befo e whai e wha tope lau. Whai wha lei lawa po le ase wa inga iai. O lo struggle uma i airlines all over the world. So e le se mea fo e la a tātou tau mwhai e pēs ona whai se mea le o mwhai te mene. E wha wha lei whai le tātou due diligence, whai le tātou suenga, o ein consultants tangata understudying is airlines, ona whatau o le iai. ACC, then whata ua wa pe fia moa refund o 30% e mawhai ona moa, ia la, a tu o nā mea whaingo fie. Wha umai leo se wha matalanga, ona fia o se tala i ta alonga ai ona ua wha uina le taimi. Ta ua lava le promoter tātou ta alonga se iwa aiane. Tātou sa World Jam 7 Series. Taka pita i tō fitu ele ngalo nā taimi champine la langi. E mwhai anto e o iai. Mwhai anto e o iai. Whaabifuni tātou se leni le so soani tamata a alo. Muso e le ngata le laka pita alonga uma lava mese le weightlifting. Wai loa i tātou le lalo langi. Whai ule se whamatalanga, whalalu poe o nuu. Lau tō tapo inga. Nā o tō whafonga mai la whai tātou awala. O ta ua mai fo ele minister tourism fa ftai lo fionga minister o fa nga solo nga luenga mo tato awala papa fo ine canopy walkway te le tato seleni ia fa pena fo ele tato na mia pef so swani i mato beach palace tourism o ani so swani o ina stand step in na ia na tato para potonga nei o nupi fa o le slack fa so Samoa housing se so swani nei fai business lai tile mai mato motu ia ole tu alalo tu na
tau ia e nā lofa mai le tua pol te tele, manuia lo whionga whonga patalai, mai se le malu mal pau mo nei, ai o wola, whaftai. Whamalo sau noa, lau whionga le suis whono malu ma le i tu malo whale a lupo, whamalo tā pena, ia o whonga mai lo tu malo, tu sa whonu whinangalo le tu malo, ia wa e whaale o ina tono maotane nei, malo whaftai, a whonga mai a Samoa ma le tāpua inga, i le whono usua le atunu. Ia o lo avanoa lava le maota mo sisi whinangalo, e sa noa awale tātou tāle whātau o le tupe. Ia, la whātu leisi tū leo le maota pe iei seisi e fia sa noa. Io se tala e se nei o le tupi. Le ato se fulu sui na sauno. A o leo lona winga o se ata la foi o manino uma sui ma malu o le Palemene. O mawala vale vanoa. Ia o leo mai tau watu o leo a tulai mai le sui o whaasale le anga lua, ia manuia le saunoanga. Ia. O muona, mori le anga le whaftaitele mo le noa. Ia, ila o whionga le whaftalai. Ia, lofa atu fo ila o ngā luenga. Ia, wa fo ili tau taimi whasosoa fo i o matone o sui. Ia, wata tu ngā luenga whitaa. E sao lele le wawala u fitalenga ele i amataina se spa amtalanga. Ia, ai o stala tupe mo moore neile. Mata ngō fie, whai ngō fie, amsalo e umaloa au, pasi alo martala tupi. Ia, ai o lea lea whaina lea, tala wha o auli, amtalanga foi, mo se wha marsi, wa foi le malo longa o mai atu nei. Ia, ai le pai titia le anganga le whaaftai e piyama i le tatou amtanga le taiao ia wafo i le tatou tarsanga molia tatou titatalo le taiao tatou titatalo le auli tatou titatalo fo i le tau afiafi ia wana ingalo le tangata le lofa ma le anga le lei o le tatou tapaau o le atua o Samoa o le atua fo i o le Palemene me lea whaaptaitele i tatou tarsanga molia i lau whionga. Lea foi wa e fola manino whaai o moana la ei ma pai o le atunu pe o lau whaafilua i le taiao tai tonu foi o le nganga le nao le nei tu malo. Le toi whaaluaina lau forsanga matango fie. Paulea ia pa ia tu mau e o ai le whavavau. A fia o is la titi so tu malo malang tapo inga. Lo whatatari mai, tapo mai. Ia so tu malo. Ia o nei taimi se wha leo fo i se tato sao, ia manwao. Ia wa fo i le talo le tupe. Ia wa wha tatia nei luma le Palemene. Wa le anga iluma o le tatou whainga malo. Ia, pa ia mai lava i malai loa, se ia pa ia maota mfonga atifua. Ia, o sa, whainga, nunu atuia whaatine o tau sala. Le toe whapopoina se whamtalanga pe to ese. Ia, o mamalu lava whaasale le anga lua. Tu maua e o le whavavau. Ae, whaatalofa i lau whionga. Moftalai, whapefoile. Whionga le Palemia, ia mananai tu o le mai, whionga i Mingstar, star lango lango, ia foi le whionga le Sawhapito, ma sui tu totasi, ia, e mese foi le nei tu o le mai, le taitai sui te tai, ia, se mato foi vaenga e tu alalo atu, ia wā tatou paia inga le nei, le whangaloina foi, si ai siona vau, e whatalofa i whaululunga mtanga luenga le nei vaenga le aso lona lua o le tatou ngā luenga wha tono le Palemene, ma lo le ono sai, ma lo le ngā lului o Fisili,
sui ofisili pulenga ma faululunga uma le malo ya mai se o tatou malo mai fafo Samoa o tatou moli mawina nei vaega le aso faatalofa ma ofalofa atu malo le onsai malo fo le taupati ia tusa foʻi ma valauina ae salu foʻi o lenei sui e le umi foʻi se avanoa fua foʻi ia ia foe nofonofo ama mafofau ia ese foʻi le tulaʻi i maota tauave o tia fau nei ia ese foʻi le nei taeao i laufioga leaga o le malae lenei o le malae ese le mamalu e mafai na o faaigoaina le malae lenei lou taimi muamua o le fale o le atua mea lea taufaasisila mai foʻi faatutuga tā matou nei fou mai ia laga pe ua ese foʻi lagona o lenei taeao i le matagofia o le palemene o Samoa faafetai lenei paeiga lou faapea o te leoo mai totonu nei ae faafetai le foʻi sai ai le sao o le tamā ia tonu foʻi faaleoina foʻi fioga ia e au i o lagona na ona nei e ui ai na tatou o a na tatou laga o tatou le matafai oi vatu a mahi ae tasi lava tatou e mamalu lava lenei nofoaga ma lenei eleele fautugatagi o Samoa ia tet ae faalogologo mai tapoi maia te faise sao laga lea na e alu atu le itumālō le vaimauga ia lea ua usau le itumālō faasaleaga lua ia e pei la e matagofia e le mato itumālō i lolo itumālō i nei le vaimauga ia a mālō faapitoa i laufioga le minista ia mai se foʻi le tagaluega le ofisili o le tupe le agata foʻi lea taʻitaifono o le komiti faapalemene ua lenei galuega nofo foʻi ma mafofau ia na ituaʻā pe faapei se paketi na amata ai le luaʻi palemene ioe lea ua 18 nei o le paega aua lea ua faalua na tatou talanoaina ua piliona le latausaga lea foʻi ua toe faapopo o le pina e la o laʻu faamatalaga tau te loa ai le siʻisiʻi i luga o manaʻoga ma faamanuiaga lo tatou tapaau lo tatou atunuu tatou maofa foʻi lenei fale ia ma fale na amata ai lo tatou mālō ia e lē o taviiga a o le faafetai le atua o le tatou taimi la lenei ia ua faitau piliona tamaoaiga ua tatou faasoaina afai foʻi ua oo le piliona o le mea moni lava e lē laʻitiiti foʻi se galuega e tau ona tatou faia ua mamafa foʻi le avega i laufioga le taʻitaʻi o le mālō ona o le a tele le tamaoaiga lelei ona faasoa mea lea lē faititia i le agaga le faafetai laufioga le minista ia e maise foʻi latou ia lea ua uma na faataatia te lē talanoa i nitou ese faaupopo au tulaʻi au ia faa tualalo a le mea moni nei paketi ua aofia i tonu taliʻuga a manaʻoga o itumālō o a taʻiala ua faataatia mai e faiga mālō ia na o se matou tualalo atu na ua inā e malosi a toʻatoa le gata ua iā inā le pule ia o le vaai tatau lea foʻi ua maitau ua faasoa lou tamaoaiga e ala i matagaluega le mālō ia o le tatou galuega fai faatasi lenā matou tualalo atu i tuafioga minista lautala lea na fai le paeiga talu ai le taupasia foʻi laufioga le minista o tupe ave le faamuamua le mea tau i ai tuu atoa i ai le malosi o le falemaʻi lea ua talimanino le taʻitaʻi e lea o le tupe e isi mea tāua ona o le itu lea o fualaau faafetai o le faamuamua lava o le ofisa o soifua maloloni laga o le sulfaʻiga uma lea o tatou tala foi lea na fai le paeiga talu ai ua e lea sisi o tatou amaʻi alu tā e o uma i fafo
le le batua ia le fa mua do fionga le mista tupe o le soifua maloloina lava le o mana ia nisi fa longo atu ia tala nisi avanoa fal mai fa tu malo fal mai tua ave nisi au nanga longo foi po kalame te tai o le tunu ia tapo ia lava fai bo lo te tai ia le mai o nisi fo mai nisi au nanga ia mai fale le ati le ele tatu soifua maloloina ia ele fasilia se famtalanga tele fua le mato tala noa ale memoni le o folasia le nganga tala le tupe ile nei vaenga le aso a wa fo no fia tula ile o fionga wa o lesi tu malo le tau sanga ia wala ale o fetau le leia lo tangi ya male lo fol par miai ya va fontima fale alu po fa pena fo se ngono le nei tu malo o manino fo ta yalo fon fa vai fa tai le lava wa ave ai fa mua ta no fon fa vai wa la sa ola tua sa ola le atina enga no mainga e lau fionga te ta e le tunu ya awa nei mapu lau sitsila la ngole natura le ola le tangata o le manao e vea longa manao se ai fai unga ya kapena awa nei moe le tofa fono fa vai fa sa fua le lofa ua le lei ma toa ta penanga o walanga alue aftai le lapa e inga na matu nei e pau ale mea leo te tau titilo iai e mai se au lo tumaru to e tau fato sinanga o tangata e o yuta tato ngaru lue o le mea leo iai nei e tau fiu e sua stangata fai ngaruenga e oi ya leo wala fue la si tongi o tangata fai ngaruenga ale ala vai a so la sa mo tangata fai ngaruenga to suta la alba yaso a fua tu la iai e wal wo se lauli mas fulu tanga te fai mama e wa to fiu so ele o pa wale le mele tau mafu fo pole asia wala to so tanga te ta fata tali uma ele a fai ngal po kala me fafo tele manui ar tatu tunu ha to tele vole au fe feo ai te sa fai fo tu lu to no pule ngali fai pule ale bo no wa tu le mele tau sangale a fai a wale tanga te ngal wenga ni lau fionga te tai. A mele fa te tai a mai la ni tangata mai fafo. To i fong fa vai. Pe tai fia na tangata mai fa. A me sela tu nu leo sainga. O tangata malo losi tangata fai fato anga. Mai. Fasoso ne pule ngali fai pule va ai tangata nei. Oi, le meo le tupe lai ele o Samoa. O leo mai fa me wo. Wale leia wala o musu e ka no o puatu lo ya ele ese o tangata soifua e pule ele ya avatu mai lei ele ese tati pa wale me salo ana mai me tangata malolosi fai vale leia fon fa vai mei ba ai le tangata ni la to ngati na e fala ai nai pule ale yo fun fa vai fai ala to mo el tup o mele na o to fia atina e ole intanga te fai ngalwe e fiu fara ala le wo se la wel te le ne to tong ya o ese fu swing o ne te ese swing sa to ti a to se la tanga te fai ngalwe fai mo ma o ko e o tu sa mal fai a o nga matale ya il vai asu ya ole tu alalo le na le tu malo e mai se fo ya ai le fa le avo fia tu la io no le wa e sa no e te tu o lo tu malo o fia to amadi fo me uma a fa longo mai ya tatu anga e o tua te le tala tatu tupe fa mari e uma ya tatu tulanga ne o mana onga ya a mo le no la o fiong
Ia, leo mena o fia o titula. Ia, seo matu tu malo ele mbae ataningat. Ia, na nafi no vai atu le asong. Le sami na oso I lunga o, I tu malo leo fasale angalima. Matua po loka a toa leo wala il toe. O faifo sima walalo at, o talinga rumaai, nei taimi o levan fai. Toe si ilunga. Lala na o fa le oi. Langa le tau tele mafofoino le vai tau nei o mia fa. A le o te le oso le ngalu le songa fua. Po loka a toa e na tu o fasale anga. A le so o mato foi a talina. Ya amasu o le manu o le la o fionga ta ingo. Mista o ngalu nga tele. Ya masi a mato a wala le ta milo ya salavantai. Tionga le fonfitalai. Ia, Maria Fenor, sui o whasara anga lua, o lo tulai marite tai malo, sao no lo fionga le ripani. O le si vaenga le leile o le Facebook, o le tatou loa I o le mea tupu nei I sa la fai po feale I tu o Samoa. Tupu le mea a wailunga mo le tala inga o mea le tupu. Nā lia I maila le mele sao no I le sui I whawhitau I whasale le anga woso le ngadu. Te minana o message sai le pula le LTA. Mai rave se whainga o leo o vai atu I lunga le Facebook. O le poloka a wala o na ngarufati. O le tu le leire nā. La ua whanga solo I la tau lo whaia maintenance work. La ua mun whatonu tatum tanga luenga le LTA o I kiria le wala. O na le temi vole nei o lau tatou I le vai tau o le swinga oso le tau I temi uma. O tulanga lena e sao noa I tatou tangata whainga luenga. Ioe. O le tulanga tonu na le tupu temi ni le tatou atunu. O na le tulanga le tatou polkalame o le lava o tatou le vau ia. E whaatanga o tatou tangata e o e whaiati na e o isi atunu. Ai tu tatou. E lau tu mai le tulanga le I tatou fono whaamvai. E fili e tu malo tangata e tau nao. O al temini nei. O matua safa le atunu le melea. O tangata whaiaonga. O tangata service hotel. O leo. O teine tau simai. O matatu skio lei bai va. Ono lea. E le I whaia ni whainga vai le lei. E li o ai le tatou por kalame lea. Leu whai. E o tapena I whai tūlanga lea. O lau sau noanga le mai o tangata mai whafo. O se tūre lei e te taun tatou toe matai tūre lei. I le tamau a inga maua e o Samoa na fausia siamani. Le Westek. O whea na tua iai. Na tua I tangata ese mai whafo. E le I tua le tatou atunu. Na tua I saina. Niwe. Tuvalu. Fiti. Mai si tangata oma Elise. Solomona. Ale ia tangata ni le tau tino nofo e o maltemile. O le ngawhale na o le tatou paanga I le mea te le na whau le este tausi mo tatou. Ina wā mata le tina o Samoa. Ma in whain tatou tua tiro. I la mea tu oi. Pea wha peo le fofola lea. E lau tā fia fo. A e fina ngalo lo I tu malo e tāru sanga ni au tangata mai whafo. Tāru sanga ni tanga luenga. O leipa. La e wanoa whata. A mata mai la e lau I tu malo na. Whata I tai mele maingo ni au tangata mai whafo. Po wheri malo e te mana oi. Langa sa o le mele utupu. Tua yo ufa maonia ya uia. O uia malo tu malo o matua yo pui awane tu arusa si va. No fo le lei fa tato polo keti miliona le manuia umi. E tu salo wala to ma va ai apo New Zealand. Malo no fo failo ko nga ko korsu kausanga e ola. Alfa mo na. Ai ole fa fita au na tupul tai tu malo va e lua. Wa umman tau. Ale wa so e ya mali. Toia o show tu malo len fatel tar. Boma. Tai au nei tu mailo wa au tu atu limo le malo tato nga lue fata sila ia. Alue fa le lua tala mamangel. Ave o msuita te fono nga lue fata si fa tato polo kiti le. Ia o manuna. Ele se me siri na lo nga lue fata si pe na sauno. Ia me sel matango fio sauno nga langa le fa to ela unga fata po tono le motel ni tai au. I alfa mamla matu le saunanga sui matu.
Malo whaftai sau noa lo whionga te te malo ia tula i maia whasala leanga lua e whawau sau noa. Ia, whaftai, o ngā fwoi whawila vea te tai o malo, ia, o e fwoi si komalai kiti. Ia, whaftai mo whamramai nā tili. Ia, o le tūlanga le nā, o motunga awha e avatu. Ia, wā le se manui o lo tatou atunu. Le ngata i lea, ia, o le atina e ngalava o tatou atunu o wae. E ia sesi o nufo ma po fau e fia tongi maa au maa wale sao le atunu. E le lai titi fo i le tatou tai 2 miliona leo le a watu itua. La la fo i leo le nauna watu. Na ia tala fea ngai le wha matu watu. Ia o lua wha tasima. Nisi o le atinga enga waipe o le poutu wale o tatou. Ia o uta le lau ele eleo. So tatou tua nuu e tatou tua iai. Ia o le tūlanga o le nei tala le tupe. Ia tatou noa pēr no whaiatu o le to ese mali whaupopo. Ia o le nā ina o la fwiso mātou nauna watu. Siringia nisi mea. Ia o tau lava ua watu i eil whatu o tuanga o le nei vai taimi. A leo le mea te talo atua ia o te pese lava le soifua maloloina. Ina ia le lei maa atua toa. Wa o le tonu unga leo tatou. Ia o e lei fwese whaitio e le tatou. Suau le nei taimi. Ia wa e le ese suau o lata mai. Ia o le hafwese o tatou nau. I le tau o iai. Ia e whapena o na pule mai afafu. Tatou tutalo le whengai ngā lala sa hauni maua tala e sengi la sfalaile. Ia wao ia ai whitawai. Ia lolofa mai atunu tele e atunu la iti. Ia e whai ai lato. Ia ai masalo tautu e whito ai fo i male. Si igol tison masina fou. Ia ai tatou tutalo pe mo le file mo le lalo langi. Wa ia fia uma ia e le ngata le suau. O loa e la umai. Ia o le tau o le soifuanga. Whapenao na tatou mana o mia i taimi uma. Ia, lau a whianga le whongfitalai. Tūlanga le nei aso pe ana whaiatu. Ia, te paua lea lau whianga te ta. So matou a wala le manu le ua e whamanuia ia whale alupu. Le wala le o sala valu tai. Ta milo le ta langa o mea ia le whai al whon whaavai. A mole ai o lo iai fwese atina e le lei na o fale tali malo. Fale tali malo fo ia wātai me le angai le tau i salonga. Ia lai la talata atu le tasina fale tali malo ngai salava. Ia e sisila ne le wala. Ia me o pulu fo ngale autafa. Ia o paku wai le wala tai le to e whaia le na wala ta milo. I salava tai. Pe o le nganga le na e tu atu. Manu o iai au. Sau noanga whamanuia ia mātou nei ma. Whare alupo ma. Wa fonti. Ia tuatu e mwhasa le anga lua le nei aso. Ia u whamanuianga. Ia o lesi tarsanga eu ia nae. Sau whai mai nā lo usua whaipule. Whasa le anga tasi. Tasi le whawhitauli lo whionga Palemene au le tupu ia savai. O leo whatupula ia. Le vola amai le whaftai le wa amata le whawhamsinu. Ai sila ia i taula inga o awala ia. Ta sila wala i uta le malo, le ia i mōli e lange i uta le apia lua. Ma le awa, a ola ia so whapitoa. Tu atu ta wale le kiu e mai nei sa apia. Tu atu marka paka le bluebird. Fe o mia ia. La talo i la upa e inga le nei. E uia ai, anga leo te isa longa. Te nofo a foi mo tau savali fasalang. Se awala kolosi. Awala ien fatatia. Sau mele tua leo tia. Tau lai mai il market. Tasina awala. Ave ese ai le mea leo le fe o mia. Masalo ai. Ai ia so papitoa. Me se foi malanga le malo pe awat. Fe o mia ia il kapaka lea. Si tai tu la ke alu ile si tu. E oi. Ole langona le na. Fa leo atu ai. Tasi le fa fitau li mo matou savai. Ia alava le fa so al malo nei penga. Ave ese male tavale
kiwe sa e ko kangu fa ke le ia ko ngui fo nga wa pu mo wale me ia o ese ya ta vale ia fa kat kali o mai nei ai fa va no pela wala na fa ia si fa i ton matu tau langa so me le wo fa le o tu amata sta vo te mi pa ia fo le tau no anga matu fai pule fa sa le ia ile fo fa fita uli wa le va tu le mai ia me se matu umane mai so fa me le ia o le tulanga le ngai le fon fitalai ia fa malulua tu sui fa sa le anga lua le fo in fain sa malolonga o lo tu lai mate tai malo tu atu la vano lo fo pa fa si taua o mtau pulanga o le saunga sui le awala le i sale la valu tai a fa fonga melta to LTA anga ia sia le awala le mo to ripoti mai il tatum tanga wenga o le vaeso lentene a song fua sa te tala lo ia ile sipolo ke ti tele le malo ta le prepared Samoa eva suru 5 miliona le tupe tawa fai fa le leia umai le taulanga i sale longa mai o taua lo sauno mai i le tūlanga o fa le leia o moli ma wala alo i te sauno mai o lewa o fa maua le lei lalo ono ina te tauna ngai sawa il tupele o le toe fa le leia o le township i sale longa ato tau mai le wafu awala moli marketi ma le toe fetu una inga ato o taulanga i sale longa iva se fulu 5 miliona tolsu montu tosu 5 miliona tala Amerika le World Bank sa lon si le song fualente ni atia mai lo fina ngalo lewa o fa maua le lalo le tu lalo le wa mai multa tum tanga luenga melengang fa lalo ia malo sa no lo fion te malo ia fa i mai sa no nga lo fion le sui malu fa sa le ngalua ia fa tai tele lo fion ga o talai malo fo le sa ia fa tai fo i le ha wi la via fo e tai el malo ia ma wa fo i fia a me se foi il falo longo mai o so mato motele sa la fai o so tu malo ya wa foi si sao le nei aso ya ma le nei tala le tupe ya pa tai lo fiona te tai il malo ya e no paiatu ya talo ele o te minei no e tu la ai pa pe o fai wai ya le o molo vano o no telefone manuanga le nei aso ya malo fa tai ele tu tau se luat lo fionga le wa tu le foi fa pe foi no fa ya o le tala seleni o le foi o tau au e va inga male fa foi ina so soani a minsta ya me se foi minsta lang ya o to tu te fai tele le ya lo fionga le fonf talai te lo to mo si si apno e sistem ya talwai ya o tatonga luenga ya ina ya tatu tale tupi ya wa foi fa tali mai mar tapo inga le tunu fa i wele se fam talanga moli la ngal fa tele la o fionga o talai ya on sai foi male fa foi no le ne yaso ma lo foi lo fionga te tai ma lo ya lo wa se foi mi sta lang ya su malo Palemene fa ma lo foi lo sai ya i fa lulunga mtanga luenga fiso fam ya mole fa mo le ne yaso ya fa tai tele molo no malo fa tai ya o longo i longo a longo fa va tu in mot arta po inga lo i tu malo ya msa mo fa fonga mai o au ia fa sala lau ngar tatu fonosu nei fa malo ta pena tu sai de finangalo fa lia ia o lo tu at pele avanol o avanol mota mo si foi suis fono e fia sa no e tu solta tu tala le tupe o fiona mo talai ia o le ma watu o le foi la fo mai le tu le mota ia le o tu la mai le fiona le minsta lango ia o tiute sa no ia lo fiona ile ngai fo maunga numertas
O ke mo ai ka le pola i vai. Makaia le ulu. O le la au vai mai sa ku le vang. E masangi onga le lepa i ai le koa e pe kalai le whale anga. O ke po voi le whala masasa le ave o. E pe o kalai ngai a whale o. Ai mga kua i lo loko. Le whekalai le kui mangua. Nga whape ai le kaukoko o le whale ula. Kaukoko le whale ula. Kuli makai. Sila mawai. Pe whape i le safo lau o ulu kila ma. Pasiu kila. O nga whape lea o le kaukoko o le whale ula. Kui mangua. Ai mai e kaumua kasi. Le sa. O nga whapele upu le kui mangua. Kanga i le lei le sao le mani koa. Aka ngu le sao le mani koa nga pia malea. Whawhe kau i whola o sao kupu. E whape ngā selangonga i le kai au liunga lua. O le au a poko i le maoka kupu. O le maoka e kau kupu longa ngafa. O le malae, ngā sa ili ai kupu o le akungu. E mai o le malae o le whauku ngā kangi a Samoa. Le loi maka malingi ma le koko masa. O le alale e ku ai lilia. Kau kala whai ma le whai keke. E ko le pūlau. E whaalo. Ngiau kau kua ma ngiau kako makua. Sa whakuinga le moka whango re kungu kia whau. Whekau i whala kupu. Whekau i. E ngai whainga kā le moka le whau kunga kangi. O le moka o le kanga mamangu o le kungu. O le moka o le kanga kia le kungu. O le moka e sa ili ai le ko whaa ma le uka. Ai mangui ai Samoa i runga o kelenga. Kulau ngā la le moka whango. Kulau. Kulau ngā leo fio la ua fionga i le whango whakalai. O la ua fionga o le whalanga lafo i luma le Palemene. Ngā whiria mai le fui. E whakau kaia le whonga usu a le akungu. Pakulau le fio la ua fionga i le kaikai o le malo. La ua fionga i le li Palemia. A fio la ua fionga i le sui Palemia ma le mamalu o le kapengeka. E a sui mingi skalango lango. Mingi skalango lango. E maise la ua fionga masanga. Kulau whai le fio le kaikai o le kuangai ma le sui kaikai. Ai maise o sui mamalu uma o le Palemene o le paia inga spul malvan. Kulau. Pakalo whai lulunga o makanga luanga fia. Al kako malo. Malo le ngā lulue, malo le kauaka. Pakalo wha. Sua lau sunga le whai lau tusi ale whono ma laus. Ma le sui whai lau tusi. Ai maise le mamalu lau whai ngā luanga whono. Patalo whai le paia leo Samoa wa sasawa. Mori mawina le whono usu ale atunuku i le na yaso. Whātulau. I le tapua inga mamalu i le au le malo ma le masiofu. Sui ale whono su tau fia mo lato whaltua. Whātulau whai le fia o le whamasino sili ma le mamalu o le whamasino ngā Samoa.
Ai inga tupu mai inga nofo mai inga papa mai inga te whaiwha. Leo songa pula matumu ai tu au malatau ai inga le tai ma le wao fonti. Tu lau. Ele e whangalo ina le tapu inga o tātou uso i le motu sasai. Le fio le kovana, a fio foi le kovana lango lango. A fio le prestena senate, le fonga fitalai o mo te lua. Pa ia lama le ua sua marvai whanua. O fo mai tulangi o sa ole, ma sa le au mua ma le lau niuna sa e lua. Ta mara manua tele fatu ele motu, ma to awhale ura. Tu lau. Lau o fionga al fonga fitalai. Se iafe ane se tala e whaingatā le tu malo le ngā ngai whamaunga numero tas. Le tapua inga se au tu malo. Le awhiwhio sa e wha mainga sa umalau. Le ati pau niu ma le whasau lau tō whae le tu la whane le lio le tu na mua i malai lau talenga le mea. Ma le no foi tua inga ia oe sa fotu. A whia foi lau o whionga taito mau alo. O ainga saul malau. Pala pui pui al fitalenga le tau asa. Le lau tina lau le lei. Whata lofa i lau whainga luenga totofi a le atua i lau o whionga patele. Alofa i lau sunga tomato ina te nielu masiata ata. Lau whionga le tiakono kone lio mapule. Lau o whionga i le tausi mutanga luenga. Marfaltua. Sunga le pikopo marfatua i ansa. Pa bea foi le whenga inga so nui manase. Marfaltua. Lau whionga i le pangfutelai. O le tala whātu tau o le tupe. E mawhai ana au whāmatalaina e whapea. E whātu saina i le whaiwa le tina i le ngātai whale o le eri ngā pipi. O le whaiwa le nei o tina. O le whaiwa i le whaingau whia e lo na whātinoina. E mai a alu le tina e le pipi. E le na o ia e o uma ma tina o le luku. E ai le no foanga i lo i tu maro po lo nuu e ta ua o muri ala. O ia eli ai le pipi. E masani o na utau muli muli i siau tina. A eli le pipi e whaita i lenga a mātou te maiti. Tā te lei loa le tā ua o le mea nei o le kāpina o pipi. Whatua au loa le tā ua i na ua tongi au e siau tina. E mai ua au soli le kāpinga o pipi. Au maua tala muli muli ua umatua a maua le tina le kāpina lea. E mai e a puti puti ma a pele pele. E whai ma le whai te ete. A wae maua ai pipi la pupo. O pipi tetele. O pipi e momonga. Na o pipi le lei lava e maua i le tāpina lea. A ae le whaiva o le tina. E mai e sa sa whaoti la na ola. E mua mua o na tōle i nati o le atua. Sausi au tama. Awe le oka lea. Le upu sami lea ma patele. Le upu sami lea ma whaifeau. Tofa atu i tua oi. O na tutu leo le moli matangi le pogisa. Ua whata milo milo le tina ma mātou le whanau. I le oka pipi e nai ai se whalifu misiluki. E nai ai se whalifu uru. E tali sua ma le fia fia. A wā le whaiva leo le tina na maua mai le tāpina lea. Mamalu lau whionga whautalai ma mamalu al Palemene. Le au a tāpena i le malo. O tāpena le malo le tāpina. Le tāpina lea. E manui ai ainga. E manui ai le tu malo. E tō ai le nati o le atua. E manui ai Samoa. Pau le te talo a lo sui. Ma ai le tāpina ne o tātou soli. Le tāpina ne o tātou soli o na maurea.
Ona le anga lea, ona whaale tonu lea. A o lea ua tū lima atu le tāpina o pipi. O mai tātou wā pele pele. O mai tātou wā pongi. O mai e whai whale lei le tāpina lea. A le lei ona tātou whaia sui mamalo le nei mauta. E iai lo tali tonunga. O lea whapena o na inu manuia le atunu. Tofu malia le atunu. Ile masa atu. Ile ola lea le malo wa tāpena. E sa whaoti le atunu. E le whatoe ao le muli o le ola. Lau whionga le whongu te lei. Na o mai lea o le talai nisi o matanga luenga. E le tale na wā. O lau tū malo na tumu ai. Le whālau i loa sa whaia i sa sina le tātou malo le vai asom tēnei. Na watu ia te au. Mai le mea. I te le tau launga i le Palemene ua mātou malamalama. Mātou malamalama. I le whiau na momoli atu le malo. Ma le matanga luenga. Ia e pau alea e whaleo le nganga o le whamalo ma le whawhitai. I lau a whionga minister so i fua malo loina. O sa ai ma whale mai a le nei tu malo lo i sa fotu. So i titi a ma ea. Ia tātou ngā luenga o lo whātino ina. O le maota o le whamai. Ia o le whaua toi whāte le whale mai pe on te talo atu ai. Pau au lea lau whionga le minister. Ma le mamalu o le matanga luenga. O le whale ai o lo ai au tawhane. O le maota o le whamai. O le whale lea sa whausia e le hitu malo. Ato ai ma le whale mai. Ai a whai loutou whinangalo. Ia anga le iane i si whale. Ua whaisina tu ai. A le whale lea lo lufi ai tau mawha. A ngase. Ia mato ai foi ma le inati o li i matamaitai fo mai. Pa mole lau whionga le minister. A iai se leni o totoe. Ia nao le pui a matoi whale lei. Ia manai waia si o ai. Ua lama lea mo sa fotu malei tu malo. A leo foi le nganga le. Pawhetai e ua foi e le mau mai se tali. I le paia inga foi na tuanai nei. Ia o leua. Se ei mai le whionga ia. E ngoa matua ia ale. Se o tali ngalo o se utu malo. Ua umana watu le talo sanga. O te le lopo whio iai. E a sila le ngata i whale. Ia ua whapena na whatama ia ma whale anga ina i le ngalu. Ua solo le angonge. Ia o leisi mea. Ia ua tau le ai malpalolo na ua leisi angonge. O le mau le nune. A le leima o popo leo neon. O le telefoi leo palolo. Pa mole. Pa me whai i fōlo te tari ngalu. Le te iwa ngalo atu le matai aia le atunu. Ia o isi vaenga i le tātou whono whawai. Ia lo whai atu le tala. Le sile nā tāpina. Le sile nā tāpina o le. Ia, pa le mei nei soli. Nei soli foi le nā tāpina o la maulea pe on sau nota i tai o le malo. Ia, la o whionga le. Whongfutelai. Ia e ngalo ia te au le. O uma whola unga ngai whomaunga tasi e le whamalo i le whionga ia fonti sa tulai mai le official duty. Ia malo le tautua atunu. Ia e patuai whamanuianga i le. Se ei mai o le whionga ia le malu. Le whionga ia mulpola. O le tauawina ia o mamana mulpola. Ia nau e whafonga i Palemene. Ia, te lea se tupe o mo mia le tātou atunu. E maua mai le tātou tanga ruenga. Le whio atu le tātou minister. Ia sa ngā iane leo o lau sunga ia po lau whionga. Ia e tule si tātou 5 piliona e. Wale atina e o Samoa. Ia alofangia foile au waa. Le matanga luenga. Ia iai le file mua le li. Ia.
Amul male ai leo sa matu fam talanga lau fonga fong talai ole nai fa mai sengai e se no ile tu ai ole malo male usui ole fono le masa sal langi mala upoia le tu ai nei nisio tina matua tina ya tawe se va be fort tina ya ana e fa mai se le tu ai no fa lo mai e ai mai se le fa fo se io le vala o le tu ai sitasio po tu to le nei no le ftalenga le po niu ya se walunga tupe ya le io le tu malo ia fa malo ta pena ia wa pa i foi lo fina ngalo fa ma fa na fana ono le vala au pa ia le tu ni si foi tamali o le tu malo ia fa ma fa na fana le nga o le tu ai tu sai o lana vala au i si o le tu malo fa malo ta pena ia o lo mo lava ta to vano ni si o sus fono fia sa no tu sol ta tu tar fa ta o tu penne luo ono luo fitu o ia lewa ma watu lewa tula mai le sus fono la inga malosi ia sa fata tas sa no ia wa vanol mota man ia lau sa no min sta lango o tupe mau Whaktai lava lau o fionga i le funga whetalai ne isoso o le whao ma le whao o na ia i leo se situ langa ai manu o na ole taimi ma le fia whaonga ina tsao o tatou minute. O te muai whaawheloai ma whaatalo whaatu i lau o fionga i le funga whetalai. E whaatalo whaatu fo'i i le afio i lau o fionga i lau mamalo le malo ma lau masiofo. Whaapea sui o le fono sui tōwhia ma masiofo. O te whaatalo whaatu fo'i ma o whalo whaatu i le susu i lau susunga i le li palemia ma lo whaletua. Le mamalu i le kapeneta. Le sui fofonga whetalai. Whaapea minista langolango. O te whaatalo whaatu fo'i i le awhionga i le whaamasino sili ma le matanga luenga o whaamasinonga. O te whaatalo whaatu fo'i i le atalanga i le awhio le taitai o le tuangai. Whaapea le awhionga i le sao whaapito. Masui mamalu oma o le Palemene. Whaatalo whaatu fo'i le au sa le vi i whata whaitau langa e fia i tutono sio tātou atunuu. O i lātou o loo whanono manu a wase manuia o Samoa. E whaatalo whaatu fo'i i ulu o matanga luenga. Ma pisinisi tuma oti o i lātou o loo vai malima i ai le malo. Wha malo tautua, wha malo whai o le whaiva. E whaatalo whaatu fo'i le nātalanga le tapua inga si o atunu pele. E le ngalo fo'i le tapua inga le afionga i le konesula Samoa i Aukilani o le lupe whaalele a si o itu malo. E le whaangaloina le tapua inga le tātou motu i sasae. Le afio le afionga le kovana le lutena kovana whaapea le presidente o le senate. O le afio lavalea ma le mamalu le paia i atutuila mamanua. Le afio sua ma vai whanua fofo mai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sae lua. Tamal manua tele ma tō o le whaleula. Ai o te le ia saina le tai na ma o fitia le vai na momo i le tausala. O te mua na o whapoipoi la au tūvanu e peo le tala e whai le ainga sa tuala ia le malu ma le mamea ma lo la whala na tō esea. Wa o tū nei le tō e maniti tino i fisanga.
E pe o le tala e whai le ainga pa ia o salvahalasi. A ua whaapopo nei a o ni aso ua, a o ni aso matango fie, whaape nei ua le tu ua. A o lea ua lomaloma le tai sua, a ua o fo il tai o tu mua, a ua tala mai le langi le alofa o le atua, ua whaalia fo i le vani monimo ngaluenga mamana ona a au. O lea ua tatou wheloa ia i nei luma o nuu, ai le o tu o nuu, i le nei aso, le tae au totoa ma le manino, i le anga le lei, ma le alofa o le tapa au sili le langi. Ai ta oto ia, whaafue lave lave, o le vao sao o tau pa ia mo tau mamalu, e le ngā whatau li maina, i so o vai vai. Ai tau ina otu i tui whaalangi malo fie, i le pa ia mawalunga, i tama mao latou a inga mao latou tama. E whatu lo foi, a wale usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le vao fonoti. E whatu lo foi, i le pa ia le tapo inga mamalu, i Samoa nei, ma so se tafa o le nei lalolangi. Tulo na lava. Ai whaapito au ngafa se whaamatalanga i le tapua inga asi o tu malo o sa whatatasi. Mai vai tu i Salamumu, la tatuli i sa anapu, si ulepa i sa tawa, ma le whanga o alii i loto whanga. O pa ia a wā a inga masale aula, whaapea sa tunu mafono. Tulona, le au whainga luenga pa ia le atua o loo whanono manu a wase manui o lo tato i tu malo. Talo whatu foi i si o i tu malo peleina. Malo le soifua maua. Ai tapua i maia se i whai se sao o le tato i tu malo. E tu sa ai ma le talo le tupe ua inu mamea nei o le Palemene. La ua fionga i le fufonga fitalai. O te momoli le anganga o le whaafitai la ua fionga i le Palemia. Ai maise la ua fionga le minista o tupe, ma le matanga luenga o tupe. Whaapea le mamalo o le kapeneta e tusa ma le nei talo le tupe. O te whaingoa ina le nei talo le tupe, o le tala o le alofa. I a Samoa maona tangata. O se tala o le tupe wa whaamua muai le soifua manuia o tangata lautele. Malo le alofa. Elena o upu, ai whaatinoina, e ala ele soifua le leo tangata. E peo le manu lauti, ale tatou vaenga wha upu whai, whaatuatua i le atua watasi, ia whaamua mua tangata. O le mafuanga foi lea o le matualang o langohina o le malo, e le nei tu malo. Ona o le ave o le whaamua mua i tangata o Samoa. Whawhetai mo le si itia o penisione mo tangata matutua. Benefiti mo na i tangata i ai mana o ngā whapitoa o le soifua. Ai maise benefiti mo tina ma pepe fou. Mai lava i le pepe se ia o ia o ngā maululunga mai universite. Whainga luenga ma avea ma tangata penisione. Se ilonga lava ua wala au le atua. I le soifua o loo maua pea le alofa o le whainga maalo i tangata Samoa. La ua fionga i le fonga fetalai. E tau wala atu le whawhetai le nei tu maalo i la ua fionga le Palemia ma lau kapeneta. Whawhetai tele mo le nei talo le tupi. Maalo le lufi lima le lei. E ui le tele o lui tau o loo whiangai ma le lalolangi wa awhia i fo i Samoa. I le tau o le soifuanga, ai maise le tau whaleanga i le social media. E wha asese ai tangata. Ai e le manu malo le ti apolo. E le tu la fua ina Samoa e lo tatou atua. Tatou wha atua i le atua. E peo le ingoa le tatou vaenga wha upu whai. Na te le tu la fua ina Samoa malana whainga malo. Whaafetai i le sao atoa i Samoa nei, ma Samoa i atunu e mamau.
Ua mai tauina e tu saai ma le talo le tupe li si itia o le tamau ainga. O tupe wha momole mai o tatou tangata mai fafo. Ua si itia foi. A tatou tupe wha leo leo foreign reserves. O le wha maoninga ia o lo le lei ma mautu whainga wha avai. Tau tupe i le taiala o le whainga malo mo le manuia o Samoa. Wha malo ma wha whetai atu le nei tu malo e tusa ma le tūlanga le lei ua iai nei le tamau a inga o Samoa. O le tatalo le nei tu malo i laua fionga le Palemene tau ala atu le fonga whetalai. Aua lava le amana ia le polo e moto i tua. E tau tala ngaluenga whaatino. Whawhetai mo le poloketi miliona. O le poloketi o lo au mai ai le whiau taua o le wha mua muaina o le soifua o tangata. O lea wāti na e whātasi i le taimi e tasi le atunuu. Mai lava ia le ipata se ia pa ia whale alupo. Ua manuia Samoa atoa e au fia ai ma le neitu malo. Manuia tangata teito tasi. Manuia a inga. Manuia nuu. Manuia e kalesia. Manuia a onga. Ma le soifua maloloina o tangata ili taimi tasi. O le fesili. O ana fea na tupu ai lea mea i Samoa. Lea ua whato atupu. O se amatanga fou e pei o na iai le paia inga le nei. Samoa e whapea fo isi o i tū malo. Tātou tutu whaatasi ma le malo. E pei o le manu lauti o le onos ful whātau sanga o le tutu o tasi. Samoa ua tasi mo se amatanga fou. O le tātou ngā lulue ma le so o tau au ma le whainga malo e manu iai Samoa ma ona tangata. Awane e tātou wale tu uli maina ua mawai. O iai le whai unga le malo mo lona toi whaleleia. E tu saai ma o sa ili ilinga. O loo iai pea se whaale tonu ona o tūlanga i le whanua i sa napu. A e tuai iai ona whausia le whale mai fou. E tatalo atuai i la ua fionga le minista. A whai o le mafua anga lea ua tuai ai ona whausia le whale mai fou o lo i tū malo. Ona o le whanua i sa anapu. E tatalo atuai i la ua fionga le minista. O lo ua iai nei le whanua i sa tawa mo le whausia ina o le whanmaa. Fionga tase fono, no fionga le whangwhitalai. Ia, le fo le fai se malo longa lo fionga sus fono lo sao noa se tu atu la vano le minista o soi fo malo. Fala vala ve atu lo alo le sao le la fionga ya tun fono. O le tūlanga e winga i le whalema i sa fata. E le pel whamanino atu ono lo tapua i mai foi le tu malo. Ua maea ona pasia ia le nofuanga o lo la whai tatu whalema i sa napu. Ma ua ioeina fo i mai le whamsinonga le whanua. Ma ua tuu atoa mai e lisi ina le tatou mtanga luenga so i fo maloloina. Paua o lea, ona ia inga ia i lato lo mai tupe mai le World Bank, o lato sa tu sia le ata. Ia ma le ata su miliona le tau le ata. Pe a whaatino le whanma. E leo o atu iei se te leo le tupe na whaanganga mo le whanmai o lo tatu i tu malo. E 2 miliona le tupe la iai. Ma o lea la ua maea, lea la atu ina atu fo i le whatautainga. E se tasi e mwhaintu si le ata ma whau le whanmai. O na whaatino lea. Ai talo atu i le afionga il sui malo sa fata e mai se fo tatu i tu malo. Whaatai le talo, toia o seanga. O na whaatino leo tatu whanmai. A wafo, futa maea ia le tatu whengainga ma le World Bank. I le whai unga le tausanga fōlusu ma fitu, lono winga. O lea ato le tausanga ma le afa. E toi whatatia i se ata fō. Whatasi ai ma se ka muta ia mai lato e tusina. Ina i mawhai on whatautaia le whamoemoe, le ava ma le mingao. Malo whaftai lo whionga minsta so i fua malo ringa. Ia masalo leo tali le vaenga sa asa i el saunoanga lo whionga le sus fono. Whaawau saunoanga sa whatatas.
Momoli le ngangal whaftai le whiungal minsta. Whafofonga fo ilo i tū mālo, mo le saunoanga manino. Whaftai tele le angal lei. Lona lua. Lawa whiunga le minsta o le sio manga. Lawa whiunga i le ngō matua, ia ali. Le minsta o le sio manga. E tala sanga tu lava i le talingalo o sio unu o sa tawa. Ua matua whaina ona luma maota matua maota. Ona ole aia ina i le sami. O lewa fo ina tu ina atu tau sanga tu susia e paia inga o mawai. E tu saai ma le fia fausia o talingalo i sa tawa. A o maso wale ngā taifali. Ua o Sofia e le ngalu maota malawa o lo o tu matawhanga. Ai te talo atu i laua whionga le minsta. Alo whaane i le talo sanga sio nu o sa tawa. Mo se talingalu. Ua matua mana o mia vave lava le whaatino ino le talingalu. Ona o atunga lunga e peo na tā ua. Lona tolu. A wala ngai i tai i sa anaputai. Ua matua wha ale tonu lava. Le tūlanga i a wala i le anga i atu i le aai. O te iloa. O le talamoni lava. A ti li mai se o ti ngā ina i le whale mai. Ia, e o mai uta le main road. Ua maliu. I le mālosi o le leanga o le awala. Whata ti atu i laua whionga le minsta. Le nātu langa Mosef Sosoani. Lona wha, awala ngā lue i loto whangam sa tawa. E moni o loo iai awala ngā lue. Ia awa te le fo il whale tonu. Mai mana o mia lona whale leia. O nei awala ngā lue o matua mana o mia foi. Awa tina enga o whatoanga i te tono nuu. Awa tasi lea manu lau tia tato whai ngā malo. Ia whale leia tina e mea tau whatoanga. Ai aleanga awala ngā lue. Wa aunga te tā foi nei whai whatoanga e usu. Te talo atu foi awa o le mato nuu o sa tawa e lua awala. O lesi awala e anga il whale a onga se itulo. Mai latu wale tā ngata i luma il whale a onga. Ai ova atu i le lua se lau ta ngata olo i ngā uta atu. Talo sanga ina fo i le na awala. Pe a whaau. Ai pe a mawhai o na whaafiso o tā i le alu atu i le si tū ma le si tū. A wale whenga soloa ai o le mamalu i sio unuu. Ai le ngata i lea o le usua i anai whanau a onga. Pui mai au whalawelawe lungo au wala tele. 5. Au wala lau papa i le anga i tai le aisa tawa. Mo le sila fia o le ne au wala lau papa e sopoli ai le si tu o le nuu. Ma ao o ina pā tele ma tafe vai tafe. Ia ua ova i lunga ua overflow le vai. Ma ua le mawhai ai ono sopo ia le si tu o le nuu se i tu lou. Ia whataati atu fui i o au tafa le nā talu sanga whaamolmoli. Whaalelei ar suawai tau mawha i loto whangama sa tau e peo na sila fia. O le suawai o le ola tanga o le tangata soifua. Ma e tatau o na whaalelei a le atulanga a wale soifua malolo ina o si o itu malo. Muli ane lau a fionga o moli a wala. O te loa o le tele maleano noai o moli lo i aile taiminei ua pepe uma. Mai sila fia foi e le mamalu le Palemene. Le pongi sa o ia vai a ai mai ia tūlanga uma i tutono le alalafanga. I le fea fio ai o tangata o sio tūmalo. Ua uma se la unga a sa fatatasi. Tauina ia alofa le atua a whaamanuia i laua fionga le fonga petalai, ai le ngata i lea o le fionga i le Palemia, ma le mamalu o le nei Palemene au au. Whaamanuia foi, i e o lo whai e whai vo le tapu ai. Ia manu te leina fuafuanga oma mtoe ngo le nei aso, soifua ma ia manuia. Malo whaftai sau noa i laua fionga le minsta langolango le mtanga luenga o tupe maua. Ia o le sui fo i usufono o sa whatatasi. Sa lo whaafonga le leima le manino o lo tu malo e tu so lau sau noanga.
ia o tau sanga fo ini me fie whaarelei o lo i tū malo. Wha malo ta pena whaafitai mo lo finangalo whaaliang. Tu sa o le tala whaatau o le tupe lua fe luas fumaleo lua fe luas fumalifitu. Ia o te manatu lea ua tātou to aitau nuu mai tātou taimi mānawa. Ia e mamori atu le whaamalo ma le whaafitai ma malu o le Palemene. Ia o lo o tō on sai ma le lava papali. Whaamalo le usfono le nei aso. Whaafitai atu fo i sui ma malu sa saunoa le nei aso. Whaamalo tā pena. Whaafitai sa moa i lau tāpua inga. Mai maunga te tele o atu i maunga iti. La utu lango sua ua maea manui ai whaiva o lau Palemene le nei aso. I wha manuia le atua i a te oe le atu nupele tu sa o lau tāpua inga. E more sila fia le Palemene ia ua ia i le fuafuanga. E fia whaia se pue ngata le Palemene i le taeao a taeao le taimi malolo pe a sopo ia i lau tau soifua. E wha mauai le ata o le tātou pae inga nei lona sifuru ma le vadu. So ia tā pena le mai lo la e sili ai ona e la le le na wa ia wa le fa mo mo le aso ata ia o le taimi o malo longa. A e tātou te le tolpo o te tāru sanga atu le suus fono mo le va o fono ti au sunga te a konko inga se e sa unia se te tālu e whai wai le tātou fono malo wanganga whaloalo. A mai au no tātou whaiau se ngā ruenga. No tātou whape ifo lea. O tātou lava o aunga lea o ngā i tātou. Le li e lo mātou o tua. Sisi e se lava a lau fio. O lau fio le tamā o le alo ma le nganga sā. O mātou fe mori mawai i lo lofa ma lo wanga le lei whasoa mai. Wafu ai o na whaiwina ma le mwia. Le Fonotaga lau Palemene le nei tuaso. Mai lava i le te au sengi. Se iau lava i le nei tutai. Whaafitai i lo whapale mai ma lo lofa. O a me le nei ma mātango fie. O le leo no mātou tā pena ma whai a leri. Whai ma vi inga o lau swafa. Awa ni whare tonu. Wari o mātou mo sei. Mātou to ele i o ruma. Wha ma māma, wha ma ngalo mai, so mātou whate wā. Ele aunga i mātou ma la o fio. Au mātou to ele ma le loto wha ma walano. Wha ma ngalo mai. Hong te taina e whiriwhilia. Hoa o le tofi lava o le tangata o le sese. Au mātou to e wala au. Le li e. Wha mia mai le nei Palemene. A o mātou iai rufi ngā mea le leia wale ta mau ainga. A wā se manuia o loa tunu o lo whātali mai. Wha manuia le li e o te tai. Te tai whale malo. Te tai whale kāle sia. Hai maise. Le lama loa ma le au te tele o tō mātou tunu o Samoa. O lo tapta po ia whaiva o te tai. I le nganta o Samoa ne. Ia e whapea foi e tunu e mamau. Wale a tāpe matu ua i mātou. Le li turi roina i mātou e le mana o lo wanganga. O ato e ngau le ne yasu. Whama manu paolo. Au a rofa o lau fio. E i wai fi au o toi. Mātou ki tāno lea. Rofa ngia Samoa mai ona tua oi. E meisi ona tangata anu. O lo sana lau man tala whautu i atunu e fia. Ma le nei lano langi. Mātou ki tāno lea e la lava. Sua whapero Jesu ke liso le liro mātou whaola. Ua ole ma mala au tuai nei. Amen e ma amen. Whaftai tere lau a fionga, mo le tāra whai we whamanui ai le tua tusa
tātou Fonotaga le nei aso whamanuia le tue lau fionga i so stofinga. O te whasisi le atu wa tolu ponei tau manga le whono au whai tula whono, se iau lia le aso whono tai au, i le tula iwa tolu sfuru il tai au.